Ռատիօ Սթարզը կը ներկայացնէ Հայ Աստղեր հաղորդաշարը։ Ես քեզ համար եմ ապրում նազելիս, մանուշակներէն աչքերդ անմար։ 45 տարիներ ետք եւ բոլորովին երգարուեստէն հեռանալով, կը վերադառնայ յատուկ զուգերգով մը իր դուստրին հետ եւ կը որոշէ միայն Ռատիօ Սթարզի Հայ Աստղեր հաղորդաշարի հիւրը ըլլալ։ Այ սիրուն ջանս, քո ցաւը տանեմ, կարօտեր եմ քեզ, ասա ինչ անեմ։ Հաղորդավարուհի Սթեյսի Աւետիքեան Արապեանը պիտի հիւրընկալէ հոկտեմբեր 13-ին արժանաւոր եւ օժտեալ երգիչ Պօղոս Սիւլիւքճեանին։ Թէ սիրուց, թէ գինուց նորից հարբած, կանչում է սիրտս սիրուց կարօտած։ Պօղոս Սիւլիւքճեանը պիտի վերյիշէ իր մանկութեան ունեցած ուրախ պահերը Հալէպի մէջ, իր առաջին նախաքայլը երգարուեստի աշխարհէն ներս մուտք գործելով, ինչպէս նաեւ պիտի խօսի Պէյրութի մէջ ունեցած երաժշտական փորձառութեան մասին եւ պիտի բացատրէ, թէ ինչու 1980 թուականին որոշած է բոլորովին երաժշտական մթնոլորտէն եւ երգելէն հեռանալ եւ վազանցնիլ, ներառեալ անակնկալ երգելու վերադարձին իր դուստրին հետ 2025 թուականին։ Գիշերն իմ մտքումն ես, ցերեկը իմ սրտում, չգիտեմ թէ ինչպէս, սիրտս քեզ է սիրում։ Լսեցէք եւ դիտեցէք հարցազրոյցը ուղիղ եթերով Ռատիօ Սթարզէն եւ Ռատիօ Սթարզի դիմատետրէն երկուշաբթի հոկտեմբեր 13-ին, կէսօրէ ետք ժամը 1-ին Լոս Անճելըսի ժամով, երեկոյեան ժամը 12-ին Հայաստանի ժամով եւ երեկոյեան ժամը 10-ին Եւրոպայի ժամով։ Զանգի սիրուն, հոգիս տանջուած, աչերս են թաց։ Բալիկս անտէր, անտիրական, որ դուռը մնաց։ Վայելեցէք արժանաւոր եւ օժտեալ երգիչ Պօղոս Սիւլիւքճեանին հարցազրոյցը, հետեւելով Հայ Աստղեր հաղորդաշարին եւ միայն Ռատիօ Սթարզէն։ Էս աշխարհում զանգի սիրուն, շուտով չմեռնեմ։ Ռատիօ Սթարզի յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, եղաւ Ռատիօ Սթարզի ստիւտիոյէն ներս կէսօրուայ ժամը 1-ը։ Ուրեմն պահը հասած է լսելու երգ մը, երգչուհի Սոնա Սիւլիւքճեանի մեկնաբանութեամբ, երգերու շարան աւելի ճիշդը, որպէսզի ես բացակայիմ եւ վերադառնամ արժանաւոր եւ օժտեալ երգիչ Պօղոս Սիւլիւքճեանի հետ, որ բոլորդ անհամբեր կը սպասէք, արդեօք ինչ ունի ըսելիք 45 տարիներ բացակայելէ ետք, եւ շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ, թէ ինք նախընտրեց Ռատիօ Սթարզ եւ Հայ Աստղերը, որպէսզի ըլլայ հաղորդաշարի հիւրը։ Ուրեմն լսենք երգը, ես ինչպէս միշտ կը բացակայիմ շատ կարճ դադարներ, ապա կը վերադառնամ հիւրիս հետ, այսինքն կը բացակայիմ մէկ եւ կը վերադառնանք երկու։ Բնաւ չի հեռանաք, սպասեցէք մեզի անհամբերօրէն։ Հերիք եմ աշեմ ճամբեկ քարով, մենակ աղջիկ եմ քո սիրուն կարով։ Կը լսէք Ռատիօ Սթարզը։ Ռատիօ Սթարզը։ Վարդանու շահով, ծաղկիր ինձ համար, երգիր ինձ համար, ծաղկիր ինձ համար, երգիր ինձ համար, ծաղկիր ինձ համար, երգիր ինձ համար, ծաղկիր ինձ համար, երգիր ինձ համար։ Երդվում եմ չեմ կարող ապրել առանց քեզ, երդվում եմ չեմ կարող, ես քեզ եմ սիրում։ Երդվում եմ չեմ կարող ապրել առանց քեզ, երդվում եմ չեմ կարող, ես քեզ եմ սիրում։ Գարնան սիրուն վարդ ես, օտար ես քեզ։ Սոնա ջան! Քո դեմքին ժպիտ, գարնան սիրուն վարդ ես, օտարետ գեղեցիկ, գարնան սիրուն ծաղիկ, քո դեմքին ժպիտ։ Երդվում եմ չեմ կարող ապրել առանց քեզ, երդվում եմ չեմ կարող, ես քեզ եմ սիրում։ Երդվում եմ չեմ կարող ապրել առանց քեզ, երդվում եմ չեմ կարող, ես քեզ եմ սիրում։ Ջան, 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 գնացինք Սոնա Սիւլիւքճեան։ Հոպա! Քեֆ, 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 քեֆ։ Սոնան շատ նոր ըսելիքներ ունի։ Բայց ո՞ւր, ե՞րբ, որո՞ւ հետ, չեմ գիտեր։ Ձա, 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 ձա։ Ախ, իմ անկեղծ սէր, իմ անթառամ երազ, չեմ ապրի առանց քեզ, իմ կեանք ու իմ երազ։ Ախ, իմ անկեղծ սէր, իմ անթառամ երազ, չեմ ապրի առանց քեզ, իմ կեանք ու իմ մուրազ։ Երդվում եմ, չեմ կարող ապրել առանց քեզ, երդվում եմ, չեմ կարող, ես քեզ եմ սիրում։ Երդվում եմ, չեմ կարող ապրել առանց քեզ, երդվում եմ, չեմ կարող, ես քեզ եմ սիրում։ Այ սիրուն ջանս, քո ցաւը տանեմ, կարօտեր եմ քեզ, ասա ինչ անեմ։ Այ սիրուն ջանս, քո ցաւը տանեմ, կարօտեր եմ քեզ, ասա ինչ անեմ։ Նամակ, նամակ, նամակ էլ կը ստանաս, խաբար, խաբար, խաբար էլ կը ստանաս, համբոյր կը ստանաս քո եարից։ Նամակ, նամակ, նամակ էլ կը ստանաս, խաբար, խաբար, խաբար էլ կը ստանաս, համբոյր կը ստանաս քո եարից։ Ո՞վ չի սիրեր այս գողտրիկ ձայն ունեցող Սոնա Սիւլիւքճեանին, որ լսեցինք իր ձայնով երգերու շարան մը։ Կը ողջունեմ ջերմութեամբ մեր սիրելի ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն, որ շարունակ կը հետեւին Հայ Աստղեր հաղորդաշարին։ Այսօր եւս պիտի հիւրընկալեմ յարգելի անհատ մը, որ ծնած եւ հասակ տուած է Հալէպ քաղաքի մէջ։ Մանկութեան արդէն կը սիրէր երաժշտութիւնը ու երգելը, մասնաւորապէս դպրոցի հանդէսները կը սպասէր անհամբերօրէն, որպէսզի երգելով մասնակցէր։ Հազիւ 15 տարեկան բարեկամներով խումբ մը կը կազմեն եւ փորձեր ընելով եւ աշխատանքով կը զարգացնեն իրենց արուեստը եւ կը կազմակերպեն հայկական միջոցառումներ։ Բայց չի բաւարարուելով այս բոլորէն, կը որոշէ տեղափոխուիլ Պէյրութ, Լիբանան, աւելի զարգացնելու իր արուեստը։ Կը խօսինք երգարուեստի համար, ուր կը սկսի իր երգի լուրջ ճանապարհը եւ կը ճանչցուի իբր Պօղոս Պօղոսեան բեմական անունով։ 10 տարիներ շարունակ լաւ անուն ձգելով կ'աշխատի համբաւաւոր մարդկանց հետ եւ կը դառնայ շատ լաւ յայտնի ճանչցուած երգիչ մը։ Բայց իր կեանքն ու ասպարէզը ամբողջովին կը փոխուին սեպտեմբեր 28, 1980 թուականէն սկսեալ։ Պօղոս Պօղոսեանը կը դադրի երգելէ եւ կը հեռանայ երգարուեստէն բոլորովին։ Ինչո՞ւ արդեօք, ինք կը բացատրէ հարցազրոյցի ընթացքին։ Դադրելէ 45 տարիներ ետք, փետրուար 2025 թուականին, իր դուստրը, երգչուհի Սոնա Սիւլիւքճեանը, կը խնդրէ իր հօրմէ, համոզելով միասնաբար արձանագրեն Փօլ Պաղտատեանի «Զաւկիս» խորագրով երգը եւ կը կատարեն այն տուէթով մը։ Այժմ կը ողջունեմ յարգարժան հիւրս, մեր սիրելի, արժանաւոր եւ օժտեալ երգիչ Պօղոս Սիւլիւքճեանը կամ Պօղոս Պօղոսեանը։ Բարի երեկոյ ձեզի, բարի եկած էք Հայ Աստղեր հաղորդաշարէն եւ շատ շնորհակալ եմ, թէ միացաք եւ իմ հրաւէրս ընդունեցիք, նախընտրեցիք Հայ Աստղերը։ Բարեւ քոյրս Սթեյսի, բարեւներ բոլորին, ուրախ լաւ ժամանակ անցնէք, առողջութիւն։ Շատ-շատ շնորհակալ եմ աս հրաւէրիդ համար, մերսի շատ, բարեւներ բոլորին։ Ես շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ, Պօղոս Սիւլիւքճեան, թէ իմ հրաւէրս ընդունեցիք, եւ երբ կը խօսէինք, ըսիք թէ կը փափաքիմ միայն Ռատիօ Սթարզի Հայաստղեր հաղորդաշարի հիւրը ըլլալ, այդ մէկին մեծ շնորհակալութիւն կ'ուզէի այս մէկը հաղորդել մեր յարգելի ունկնդիրներուն, որպէսզի իմանան հրաւէրի պատճառը, թէ երբ ես կը հրաւիրեմ, ուրեմն ըսել է թէ հիւրս ալ պէտք է ինք ընդունի հրաւէրս, որպէսզի հաղորդաշարի հիւրը ըլլայ։ Մենք այսօր ունինք շատ, շատ խօսելիքներ, նամանաւանդ 45 տարիներ որ բացակայած էք։ Բայց այդ բոլորը խօսելու համար նախ լսենք։ Լսենք։ Հարցազրոյցի առաջին մասը՝ յիշել մանկութիւնը եւ մանկութեան յիշատակները։ Լսեցինք, ձայնագրութիւնը կ'ըսէ վերյիշել մանկութիւնը եւ մանկութեան այդ յիշատակները, որ ունինք մեր մտքին մէջ բոլորս։ Ամէն անձ, Պօղոս Սիւլիւքճեան, վստահ թէ կ'ունենայ իր մտքին մէջ յիշատակներ, որ երկար տարիներ շարունակ կը յիշէ եւ կը վերյիշէ։ Ձեզի պիտի վերադարձնեմ ձեր ծննդավայրը՝ Հալէպ, Սուրիա, յատկապէս դպրոցական հանդէսները։ Ես իմացայ թէ դուք անհամբերօրէն կը սպասէիք այդ հանդէսները, որպէսզի երգէք։ Ի՞նչ կը յիշէք այդ օրերէն արդեօք։ Այդ օրուայ յիշատակները շատ մեծ են։ Եւ ինծի կը ձգես կոր որ յիշեմ այդ օրերը ես։ Մեծ սիրով կը լսենք։ Այո, այո։ Կը լսենք։ Շատ մեծ յիշատակներ ունիմ ես։ Պզտիկ տարիքէս 15, 10 տարեկան, 15 տարեկան, ուրեմն խումբ մը կազմեցինք։ Ներողութիւն, վայրկեան մը, վայրկեան մը, նախքան այդ խելահաս տարիքը հասնիլը, խօսինք այդ դպրոցական օրերու, ի՞նչ կը յիշէք, ձեր մտքին մէջ ի՞նչ տպաւորուած է, դուք կ'առաջարկէիք կամ ուսուցիչները կամ տնօրէնը արդեօք գիտէին թէ ձայն մը ունիք, ձայնաւոր էք, կ'ուզէիք այդ հանդէսներուն մաս կազմել։ Այսպէս յիշենք այդ ձեր փոքրիկ եղած ժամանակը դպրոցի օրերուն։ Այո, այո, հանդէսները, որեւէ մէկ հանդէս որ կը պատահէր ամէն տարի, ինծի կը հանէին երգելու պզտիկներուն հետ։ Շատ լաւ ժամանակ կ'անցունէի, տեսակ մը, ասանկ, տեսակ է, շատ կը սիրեմ երգելը։ Փառք Աստուծոյ, հա որ ժամանակներ անցուցի։ Դասարանին մէջ արդեօք կ'երգէիք, ցոյց կու տայիք ձեր ձիրքը, թէ ես ձայն ունիմ, պիտի երգեմ։ Քանի՞ տարեկան էիք։ Օրիորդը կը հանէր, կ'ըսէր, «Պօղոս, երգ մը երգէ»։ Կ'ըսեմ, կ'երգէի գիտցած երգերէս։ Փառք Աստուծոյ, լաւ էր, կ'երգէինք, ուրախ էինք։ Բայց քանի՞ տարեկան էիք մօտաւորապէս այդ հանդէսի օրերուն, որ կը խօսինք։ Ատեն հանդէսի ատեն 6-7 տարեկան էի։ Եւ շատ լաւ կը յիշէք։ Արդեօք Պզտիկ էի։ այդ տարիքին ձեր հայրը եւ մայրը դէմ էին, որովհետեւ գիտենք, ժամանակին միշտ կ'ըսէին իրենց զաւակներուն, թէ փշոտ ճամբայ է, երգարուեստի ճամբան չըլլայ որ ընտրէք կամ չըլլայ որ այսպէս զատէք եւ, եւ, եւ։ Արդեօք այդ ընտանիքի արգելքը եղա՞ւ ձեզի, փոքր տարիքին կը խօսիմ, այդ 6-7 տարեկանին։ Ոչ, ոչ, ոչ։ Հայրս շատ կը սիրէր երգել։ Ինծի ալ կը ձգէր, որ երգէի։ Որեւէ մէկ տեղ մը հարսանիք մը կ'երթայինք, խրախճանք մը կ'ըլլար, «Պօղոս, տղաս, կ'ելլէ կ'երգէ», կը հանէր ինծի կը երգեցնէին, սեղանին վրան կը հանէին։ Քաջալերող եղած է։ Այո, քաջալերէր հայրս, շատ։ Ինքը ունէ՞ր լաւ ձայն, կամ ձեր մայրը։ Մայրս ալ, մայրս ձայն ունէր։ Ահա։ Մօրս ձայնը, Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Մայրս լաւ ձայն ունէր։ Անանկով հարսանիքներու որեւէ մէկ տեղ ըլլայինք, օրինակ, Հալէպի մէջ այդ թուականներուն ճաշարան չի կար, սրահներու մէջ հարսանիքներ կ'ընէին, ամուսնութիւն, նշանտուք։ Այո։ Մենք ալ կ'երթայինք, հայրս կը հանէր ինծի սեղանին վրան, «Տղաս, երգէ մէկ հատ»։ Կ'ելլէի, կ'երգէի։ Ուրեմն կը քաջալերէր եւ դուք ժառանգած էք ձեր ձայնը ձեր մօրմէ, այդպէս կը հասկնամ։ Այո, այո, մօրս ձայնը լաւ էր։ Բնաւ երգած էր, այսինքն ինքը երգչուհի էր կամ միայն այսպէս ընտանեկան մթնոլորտ։ Չէ, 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 միշտ ինքն ալ կ'երգէր, մայրս ալ, ընտանեկան տունը եղած ատեննիս, հայրս միշտ կը դառնար, մօրս կ'ըսէր, «Մէկ հատ երգէ»։ Մօրս անունը Զուարթ էր։ Հա, Զուարթ կ'ըսէ, «Մէկ հատ երգէ, ձայնդ մտիկ ընեմ»։ Հայրս շատ կը նստէր, մտիկ ալ կ'ընէր։ Իսկ ձեր ձայնին լաւ ըլլալը ո՞վ գուշակած է, հայր, մայր, բարեկամ, մթնոլորտ, ազգականներ, ո՞վ էր առաջին անձը, որ գուշակեց Պօղոս Սիւլիւքճեանը ունի լաւ ձայն։ Հայրս աւելի, հայրս։ Հայրս շատ կը քաջալերէր ինծի։ Երբ արտայայտուեցաք, թէ դուք կ'ուզէք երգել, այդ երգարուեստը քաշողութիւն մը ունի ձեզի համար, ինչպիսի՞ խրատներ ստացաք ձեր հօրմէ եւ մօրմէ, որ ունէր լաւ ձայն։ Խրատը կ'ըսէր. «Տղաս, լաւ ձայն, պէտք է ձայնդ մարզես աւելի։ Ձայնի մարզութիւն ըլլայ քեզի։ Պէտք է մարզես ձայնդ»։ Անանկով կը մարզուէի ես, բարեկամներ ունէի, կ'երթայի մտիկ կ'ընէի շատ երգիչներու, մտիկ կ'ընէի։ Անանկով վարժուայ։ Բոլոր պիտի խօսինք այդ երգիչի ծանօթութիւնը, բայց հանգրուանով խօսինք։ Մնանք դեռ այդ փոքր տարիքին, 6, 7, 8, 9 տարեկան աս տարիքներուն, ընտանեկան հաւաքոյթներ կ'ըլլա՞ր եւ կ'առաջարկուէ՞ր, որպէսզի փոքրիկ Պօղոսը ելլէ երգէ։ Այո, այո, բոլոր խրախճանքները որ կ'ըլլան, նշանտուքները, օրինակ մենք ղնա կ'ըսէին, ղնայի պէս բան կ'ընէին, ամէն սրահներու մէջ էր։ Այդ թուականին սրահներ կար, խումբ չկար։ Հալէպի մէջ կը խօսինք, այո։ Հալէպի մէջ չկար, խումբեր կար, բայց չէին գար, սրահներու մէջ ալ նոյնպէս։ Ասանկ կը հանէր, տղաս երգ մը երգէ, հայրս կ'ըսեմ ձգէ, վրաս չունի, երգէ տղաս կ'ըսէ, անանկով օրերնիս կ'անցընէինք, լաւ էր, ուրախ էինք։ Հպարտ էր ձեզմով եւ հպարտ էինք, այո։ Ես ալ հպարտ էր, ինքն ալ հպարտ էր, խեղճը։ Վստահ, վստահ, Աստուած հոգինին լուսաւորէ։ Մերսի, մերսի, շնորհակալ ենք։ Բայց ինչպիսի՞ երգեր աւելի կը գրաւէր այդ փոքր տարիքին։ Այո, խելահաս ըլլալէն վերջ դուք կը զատէիք երգերը, դուք կ'ընտրէիք աւելի ճիշդը։ Ինչպիսի՞ երգերով ներշնչուած էիք կամ ոգեւորուած էիք 7 տարեկան, 8, 9, 10 տարեկան։ Գիտէք, այսինքն խելահաս տարիքի մը կը հասնին, նամանաւանդ տղամարդիկ ալ աւելի հասուն տարիքի որ կը հասնին, ըսենք, 10-ն հասուն է բաւարար։ Ինչպիսի՞ երգեր կամ ո՞ր մէկ երգիչներու աւելի կը հետեւէիք, կը լսէիք։ Աւելի երգիչներու Ատիսին երգերը շատ մտիկ կ'ընէի, կ'երգէի այն ատեն։ Ընկերներ ունէի, որ ես շատ անոնց մտիկ կ'ընէի։ Օրինակ, Լեւոն Գաթրճեանին երգերէն, ես աւելի էստրադային երգիչ եմ, էստրադային երգէի։ Աշուղական չէր։ Էստրադային երգերու շատ կը սիրէի, որ ճոխ երգեր երգէր։ Այն ատեն, այդ թուականներուն այդ երգերը, որ Ատիսը, Աստուած հոգին լուսաւորէ, վերջը Լիբանան երթալէս վերջ ըսաւ, ասի, դուն գիտցած Պօղոսս ես դեռ։ Ձայնը պահած էք, ոճը պահած էք, ձեր անձնական, այո։ Կը յիշէ՞ք, Պօղոս Սիւլիւքճեան, թէ ինչպէս բարեկամներով որոշեցիք խումբ մը կազմել եւ ովքեր էին տղաքը։ Ինչպէս այդ գաղափարը մէջտեղ եկաւ, ինչպէս որոշեցիք։ Հալէպի մէջ, Հալէպի մէջ։ Այո, անշուշտ, որովհետեւ փոքր տարիքին Հալէպի մէջ ընկերները, դասարանի ընկերներն ունէինք, ազգականներ ունէինք։ Հայրս, ըսի որ պիտի սկսիմ ալ մուզիկի սկսինք, հայրս գնաց ինծի կիթառ մը առինք։ Օ, շատ լաւ։ Կիթառ մը առաւ, փորձ պիտի ընենք, կիթառ ըրինք փորձը, ընկերներս ալ գտայ, մէկ ընկեր մը ունիմ, հայրը լաւ էր վիճակով, իրեն ակորդիոն առաւ, մէկ ընկերը ջութակ առաւ, խումբ մը կազմեցինք պզտիկ տարիքնէս։ Հիմա խումբը փորձ պիտի ընենք մենք, ո՞ւր պիտի ընենք, տեղ մը պիտի գտնանք, ես ըսի որ եկէք մեր տունը, բակով տուն ունէինք Հալէպ, մայրս ըսաւ որ եկէք հոս նուագեցէք, հոս փորձերնիդ ըրէք, մտանք նուագեցինք, մէկ ժամ չտեւեց, մայրս մեզի բռնեց դուրս դրաւ, բոլորնիս ալ։ Այդքան որ նուագեցիք, երգեցի՞ք։ Երգեցինք, ըսաւ շատ ձայներնիդ բարձր է, դուրս ելէք։ Մենք ալ այդ թմբուկը մմբուկը վարձու առեր էինք տեղէ մը, Գեւորգ Չուրջեանէն առեր էինք։ Ինծի պարոնս էր, կիթառի պարոնս։ Յիշենք բոլորին անունը։ Այո, այո, բոլորն ալ կը յիշենք, Աստուած հոգին լուսաւորէ, ասոնք հին բաներ են։ Հիմա հաւաքեցինք, դուրս ելանք, բակով տուն էր, դուրս ելանք, ո՞ւր երթանք, մէկ ընկեր մը ըսաւ որ եկուր մեծ մօրս տունը կայ, վերը տանիքը փորձ ըրէք։ Ելանք, հրաման առինք, ըսաւ ելէք կինը, տանիքը, փորձի սկսանք, հազիւ փորձերը մորձերը կ'ընենք, որ տեսայ որ ագարակ մը կայ, ներսը ակլոր մակլոր կը պահէ տանիքը։ Հազիւ քիչ մը փորձի սկսանք, քիչ մը թմբուկը աւելի նուագեցինք, բան ըրինք, ձայներ հանեցինք, աղլորները պատշգամէն տանիքէն վար, բոլորն ալ։ Հոնտեղէն ալ քշուեցանք քոյրս, ելանք վար իջանք։ Ո՞ւր պիտի երթանք, վարձու առեր ենք աս թմբուկը մմբուկը։ Այո։ Սպասենք մինչեւ իրիկուն ըլլայ, պիտի երթանք Գեւորգին պիտի տանք։ Գեւորգ Չուրջեան է մականունը։ Տղաքները հիմա նուագող են։ Մէկը Ռաֆին է, մէկը Սաքօ է, օրկանիստ է, այո։ Ուրեմն, առինք գործիքը, առինք շէնքի մը անցքին մէջ նստանք, սպասեցինք մինչեւ իրիկուայ 6 ըլլայ, որ տանինք թմբուկը։ Ասանկով, ասանկով օրեր անցուցեր եմ, եւ մուզիկը կը սիրեմ ես, շատ կը սիրեմ, երգելս կը սիրեմ։ Այո։ Եւ արդէն 15 տարեկանին 15 տարեկան եղած էի, այո։ Ունէիք այդ նուագախումբը եւ բեմի վրայ կ'երգէիք վստահօրէն։ Արդեօք այդ տարիքին ի՞նչ կրցաք սորվիլ 15 տարեկան բեմի վրայ, պրոֆեսիոնալ ձեւով երգել, ներկաներ, վստահ ճաշարաններէ ներս կամ խրախճանքներ անշուշտ որ կ'երգէիք։ Այդ տարիքին ի՞նչ սորվեցաք երգարուեստէն, բեմէն ի՞նչ սորվեցաք։ Բեմը, քոյրս, կարեւորը ժողովուրդը քեզի սիրէ։ Այո, կ'երգես, երգիչը կ'երգէ, շատ, շատ առաւելութիւններ ունի, որ ժողովուրդը կը նայի, որ կը քաջալերէ, որ կը ծափէ, որ երգահանդէս մանաւանդ, երգահանդէսի երգիչ մը երգահանդէսը պէտք ունի։ Այո։ Ճաշարաններու, խրախճանքներու, խմիչքի սեղաններուն վրան երգիչը յայտնի չըներ։ Միայն երգահանդէսի մտիկ կ'ընեն։ Այո։ Ուրեմն սկսանք մենք այն ատեն, 15 տարեկան, 16 տարեկան խումբերնիս զօրացաւ քիչ մը, ելանք, après-midi-ներ կ'ըլլար Հալէպ, Սայաթ Նովան կար, Աստուած հոգին, չէ, Աստուած հոգին չըսեմ, Մարտոն, հիմա ձեր քովն է, Ամերիկա է, երգիչ Մարտոն, Մարտիրոս Սայաթ Նովա Մարտիրոսեան։ Ճաշարան ունի, Թոլիտօ կար, մէկ հատ Թլելի մէջ, հայերը գիտեն, մեր Հալէպի հայութիւնը գիտէ բոլորն ալ, հոն après-midi-ներ սկսանք ընել, մինչեւ 18 տարեկան, 19 տարեկան եղայ ալ։ Արդէն այդ երեք տարին բաւական դուք Այո, այո, ակտիվ էիք եւ կը ներկայացնէիք։ Անուններ որ յիշեցիք, փորձառութիւններ ունեցած էք, Աստուած առողջութիւն պարգեւէ եւ կեանքը երկարէ, մեծ վարպետ Մարտիրոս Մարտիրոսեան, որ կը բնակի, այո, մեր մօտ Լոս Անջելես, եւ ես պատիւը ունեցայ անձամբ ծանօթանալու եւ նկար մը ունենալու իր հետը։ Արդեօք իրենց փորձառութենէն ալ սորվեցաք եւ ձեւով մը միասնաբար կրցաք գործեր, երգեր ներկայացնել։ Շատ, շատ բաներ սորվեցայ, քանի որ Մարտիրոսը, Մարտոն, իմ հօրս ընկերն է, շատ մօտ էին, եղբօր պէս էին։ Այո։ Եւ որեւէ մէկ տեղ երթայինք, Մարտոն երգեր էր, խումբեր կը բերէր, մտիկ կ'ընէի իրեն, շատ, շատ, մանաւանդ երգ մը ունի, «Առտու կանուխ ուստից կու գաս», այդ երգ ունէր, շատ, շատ գեղեցիկ երգ ունէր։ Եւ ժողովուրդը մտիկ կ'ընէր, Հալէպի ժողովուրդը։ Շատ գեղեցիկ օրեր անցուցեր ենք։ Իսկ նուագախումբը անուն մը ունէր կամ Պօղոս Սիւլիւքճեան եւ, ներողութիւն, Պօղոս Պօղոսեան էր։ Պօղոս Պօղոսեան եւ նուագախումբը ի՞նչպէս կը ներկայացուէր։ Միայն կ'ըսէին Պօղոս Պօղոսեան, Ֆրեդ, մենք արաբերէն անոր տեղը կ'ըսէին, կը հարցնէին, Ֆրեդ Պօղոս Պօղոսեան։ Իսկ խումբը Պօղոս Պօղոսեան ըսելով։ Անունի փոփոխութիւնը, կամ ըսենք անունի փոփոխութեան պատճառը ինչո՞ւ համար էր, ինչո՞ւ Պօղոս Սիւլիւքճեանը դարձաւ Պօղոս Պօղոսեան եւ ո՞վ որոշեց։ Մեր բուն մականունը, Ստեսի, Պօղոսեան ենք մենք։ Մեծ հայրս, երբ որ գաղթի ատեն կու գայ Սուրիա, կը հարցնէ ոստիկանը՝ «Դուն ի՞նչ կ'աշխատիս, ի՞նչ է քու անունդ», կ'ըսէ, մեծ հայրս ալ Պօղոս է անունը։ Այո։ Պօղոս Պօղոսեան կ'ըսէ, կ'ըսէ, «Մէ ըսիր», կ'ըսէ արաբերէնով, կ'ըսէ, «Մէ ըսիր, ի՞նչպէս կ'ըլլայ Պօղոս Պօղոսեան»։ Կ'ըսէ, «Իմ մականունս Պօղոսեան է»։ «Չըլլար», կ'ըսէ, «դուն ի՞նչ գործ կ'ընես», կ'ըսէ, կ'ըսէ, «Ես ճաշարան ունիմ եւ բան կը ծախեմ, սիւլիւք»։ Այո։ Թրքերէնով, որդ մըն է, որ մինչեւ հիմա Ֆրանսայի մէջ կայ, դեղարանները կը ծախեն։ Այո։ Սիւլիւք կը ծախեմ, ուրեմն կ'ըսէ, Սիւլիւքճեան գրենք։ Սիւլիւքճեան կը գրեն, անանկով կը մնայ։ Սիւլիւքճեան մականուննիս ատկէ եկած է։ Ուրեմն, Ուրեմն դուք ի ծնէ Պօղոսեան մականունը կրած էք, բայց ոչ թէ միայն բեմի անուն է, այլ Պօղոսեան էք եւ հաւանաբար աւելի յարմար է բեմի վրայ Պօղոս Պօղոսեան ըսելը, լսելու կամ հնչելու աւելի դիւրինը պիտի ըլլայ։ Միայն նուագախումբով Հալէպի մէջ կ'երգէիք կամ ալ տարբեր քաղաքներ կը շրջէիք։ Չէ, շրջէինք, Լաթաքիա, Քեսապ, երգահանդէս տուած եմ Քեսապի մէջ, երգահանդէս, պարահանդէս, Լաթաքիա, Շաթ էլ Ազրաք կար, Օթել Սիահին, մեր Հալէպի Օթել Սիահին տնօրէնն էր։ Շաթ էլ Ազրաք երգեր եմ, Դամասկոս երգեր եմ, Գամիշլի երգեր եմ, շատ տեղեր գացած եմ ես։ Այսինքն, շրջագայութիւններ եղած է քաղաքներէն ներս, ուր որ հայութիւն կայ կամ ուր որ պահանջուած էք, հոն ներկայ գտնուած էք։ Այսօր նուագախումբի տղաքը դեռ ներկայ են, կապի մէջ էք, կը խօսիք միասին, կը վերյիշէք։ Ընկերներ կայ, որ նուագողներ են, մահացան բոլորն ալ։ Աստուած հոգինին լուսաւորէ։ Իսկ ներկաներուն հետ կապ մը ունի՞ք դեռ։ Ներկաները կան նուագող, որ մեծ երգահանդէս մը տուի Սուրիա, Լիբանանէն երբ որ դարձայ Սուրիա, Վաչէ Երեմեանն էր իմ տնօրէնս։ Վաչէն ըսաւ, որ Պօղոս, երգահանդէս մը պիտի տանք, Սինեմա Սուրիա կայ Հալէպը, ամէնն ալ գիտեն։ Այդ սինեման 1200 աթոռ էր։ Պօղոս, ըսաւ, աս սինեման մեծ է, դուն ինչպէ՞ս աս սրահը պիտի լեցնես։ Ուրեմն ելանք խումբ մը ըրինք, Պերճ Թաթարեան կիթառ է, հիմա Գանատա է, Վահէ կար, Ծերունեան, Յորդանան է, ողջ են ասոնք, բոլորն ալ։ Այո։ Գոգո Գզրեան կայ, Գզրեան կայ Գոգո, բանին եղբայրն է, Գզրեանին։ Ուրիշ, Արդեօք դեռ կապի մէջ էք, կը խօսիք, կը վերյիշէք։ Այո, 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 կը խօսինք, մինչեւ հիմա հետս կը կապուին։ Ահա, շատ գեղեցիկ է, կը վերյիշէք։ Աս երկու, աս մէկ շաբաթ է որ կը բանան, որ Պօղոս աղբար, ինչու չես երգեր, որ ետ սկսիր երգելու։ Մենք կու գանք կը նուագենք։ Կարծեմ թէ Թոռնիկներու տէր են հիմա, Ստեսի, թոռնիկներու տէր են բոլորն ալ։ Աստուած բոլորին զաւակները եւ թոռնիկները պահեն։ Կարծեմ թէ այս հաղորդաշարէն ետք պէտք է լուրջօրէն դուք շարունակէք երգելը, որ քիչ ետքը շատ դեռ ունինք նիւթեր պիտի խօսինք, շատ թեմաներու շուրջ պիտի խօսինք։ Ստեսի, ասանկ ընես, ես ետ երգելու պիտի սկսեմ։ Ես ալ առաջին ծափահարողն եմ։ Կը հաւատաս, 100 հոգիէն աւելի հեռացան բացին, ինծի Պօղոս աղբար, ետ երգելու սկսիր դուն։ Քիչ ետքը պիտի համոզեմ, համոզելու ձեւը ունիմ։ Պօղոս Սիւլիւքճեան, անունները որ յիշեցիք, այդ անձերէ զատ, ովքերու հետ աշխատած էք։ Կը խօսիմ, աշխատած էք իբր երգիչ միասին, ունեցած էք երգահանդէս կամ համերգ, կամ խրախճանքային մթնոլորտով միասին բեմ բարձրացած էք, ովքերու հետ աշխատած էք արդեօք։ Նուագախումբ։ Պայման չէ միայն նուագախումբ, կրնայ տարբեր երգիչներ, միասին կը համագործակցիք եւ կ'ըսէք միասին մենք համերգ մը ունինք, օրինակ, Ընկերներ ունէի, Հալէպի մէջ ընկերներ ունէի։ Այո։ Օրինակ, Մինասը, Փալանճեանը, լաւ մօտ էինք իրարու։ Այո։ Յակոբ երգիչ մը կար, մականունը մոռցայ, Աստուած հոգին լուսաւորէ, մահացաւ։ Մովսէս կար մէկ հատ, նորէն ասոնք իմ ընկերներս են ամէնն ալ, ան ալ մահացեր է։ Միասին երգած էք։ Հիմա պիտի ըսես, որ Պօղոս, բոլորն ալ մահացեր են, մէկը չի մնացեր։ Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Աստուած հոգինին լուսաւորէ բոլորին ալ։ Շատ ընկերներ ունէի, շատ, Հալէպի մէջ։ Հիմա որ խօսեցանք Պօղոս Սիւլիւքճեան երգիչներու մասին եւ յիշեցիք շատ կարեւոր Մարտիրոս Մարտիրոսեանին անունն ալ, որ Մարտօ ըսիք, եւ այլ տարբեր երգիչներ, արդեօք ժամանակին ալ այսօրուայ երգիչներու նման մրցակցութիւն կար կամ իրարու կը քաջալերէին, միասին իրարու կը ծափահարէին, նեցուկ կը կանգնէին, ի՞նչպէս էր այդ ժամանակին երգիչներու յարաբերութիւնը։ Շատ սիրով էին, շատ սիրով, Ստեսի, բոլորովին տարբեր է։ Շատ, շատ տարբեր էր։ Իրարու յարգանք ունէինք, իրարու միշտ կը յարգէինք, գործ կ'ըլլար, որ երկուքնիս մէկ ելլէինք երգելու, օրինակ։ Ճիշդ այդպէս։ Շատ, շատ, շատ լաւ էինք այն ատեն։ Իրար կը սիրէինք, իրար կը քաջալերէինք։ Ասի Հալէպի մէջ եղածս ես։ Լիբանան չի հասանք դեռ մենք։ Լիբանան պիտի երթամ, Լիբանանի։ Քիչ ետքը պիտի հասնինք, բայց ուրեմն Այսօրուան նման չէ, որովհետեւ դժբախտաբար, դժբախտաբար այսօր շատ մը երգիչներ ուրիշ երգիչի կամ երգչուհիներ ուրիշ երգչուհի դիտելով չեն ծափահարեր, այլ կը փորձեն ձեւով մը վար դնել կամ դանակոծել կամ վատ ձեւով բամբասել, խօսիլ։ Ժամանակին այդ մէկը չի կար, այսինքն շատ մտերմօրէն իրար կը միանայիք, մտերմիկ այսպէս մթնոլորտ մը ունէիք, ինչպէս որ ըսիք, երգած էք երգիչներու հետ բեմերու վրայ։ Ո՞ր մէկ երգիչներու հետ բեմերու վրայ երգած էք։ Ոեւէ մէկ երգիչի հետ չեմ երգած, երգած ենք թէ հարսանիքներու, օրինակ, ռեսետալներ չէր։ Այո, այսպէս, ներկայ էք եւ միասին բեմ ելաք եւ Լիբանան երբ որ անցայ նէ, Լիբանան հիմա քեզի Լիբանանի պիտի պատմեմ, Լիբանան նախքան Լիբանանի երթալը։ Եղաւ, Լիբանան, ասկէ վերջ մեզի Լիբանան տարան, վերջացաւ։ Վայրկեան մը, Լիբանան դեռ չի հասանք։ Պիտի տեսնենք մի քանի նկարներ եւ իւրաքանչիւր նկարի պատմութիւնը եւ ինչ կը յիշէք, այդ մէկը պիտի ըսէք։ Դիտենք։ Յալլա, դիտենք։ Տեսնենք։ Եղաւ քոյրս։ Այս նկարը ո՞ւր է։ Ասի Հալէպ է։ Ասի Հալէպի մէջն է։ Այո։ Նիշանտուք մըն է տունի մէջ։ Ասի Լիբանան է երկրորդը։ Լիբանան, ձեր մօտ կայ երգչուհի մը, ո՞վ է արդեօք։ Ասի երգչուհին Սեդա Սարեան։ Այո։ Հիմա Փարիզ կ'ապրի։ Մինչեւ հիմա կապ ունինք հետը։ Ամուսինը Հրաչ Պասմաճեանն է։ Իսկ այս նկարը ո՞ւր էր։ Լիբանան։ Սաքսիֆոն կը նուագէ Հրաչը, շատ յայտնի է, Լիբանանի մէջ յայտնի նուագող էր։ Ուրեմն այս նկարը Լիբանանի մէջ միասին բեմի վրայ կ'երգէք։ Այո, ասի սինեմայի մը մէջն էր, Ռիվիերա սինեման էր ասի։ Ռիվիերա, շատ յստակ է։ Ունինք դարձեալ հոս նոյն վայրն է, նոյն երգչուհին հետն է։ Այո, այո, նոյնն է, նոյնն է, ասի, նոյնն է։ Միասնաբար դուք ռեսիտալ մը ունեցաք, այդպէս կը հասկնամ։ Միասին ռեսիտալ ունեցանք։ Աս նկարը, ճերմակ հագնողը, այո, Գեւորգն է, կանոնիստ, ամենալաւ կանոնիստն է ասի։ Այո։ Ասի շատ լաւ, Գեւորգ Եսայան, յիշեմ կոր։ Աս ալ Աստուած հոգին լուսաւորէ, շատ լաւ ինծի կը մարզէր ձայներս Լիբանանի մէջ։ Քանի որ տունը կ'երթայի, իր տունը, ինքը աշուղական խումբ ունէր։ Այո։ Առաջին անգամ Փոլը երգեց նէ, Գեւորգէն չէնքը կը նստէր Փոլը։ Նոյնն է, Փոլը հանեց ինքը, աշուղական երգեց, Գեւորգ Եսայանը կանուն կը նուագէ, թիւ մէկ կանոնիստ է։ Կանոնահարը ուրեմն, ապա կը տեսնենք ձեզի երիտասարդ Պօղոսը, շատ գեղեցիկ տեսքով, հոս նկարուած էք եւ յիշատակելի նկար մը ունիք։ Կը տեսնենք ձեր երկուքի միջեւ Սիլվան է։ Սիլվան է, որ կը տեսնենք ձեր երկուքի միջեւ։ Այո, Սեդան է, այո։ Սեդա, ներողութիւն, այո, դեռ շատ պիտի վերյիշենք, ունինք դարձեալ նկար մը յաջորդը, հոս այս նկարը ի՞նչ յիշատակ ունի, ի՞նչ կը տեսնենք, Պօղոս Սիւլիւքճեան։ Ասի էջմիս էր, ասի ուրկէ՞ հանեցիր աս նկարը։ Աս նկարը կարծեմ նիշանտուք է։ Այո։ Մեր նիշանտուքն էր կարծեմ։ Ձեր նշանտուքն է, ճիշդ է։ Ճիշդ է, մեր նշանտուքն է կարծեմ։ Ասի ամէն ընկերներս, օրինակ, Վաչէ Երեմեան, նուագիչներ, արաբական երգիչներ ալ կային, ամէնն ալ մասնակցեցան նշանտուքին։ Սրահի մը մէջ ըրինք նշանտուքը։ Այո։ Ատ օրն է ասի։ Կը յիշէ՞ք ինչ երգեցիք Մայտա Սիւլիւքճեանին, ինչ երգ երգեցիք այդ երեկոն։ Ասի Մայտային ինչ երգ երգեցի։ Մայտա ջանս, սիրահարս, ատ երգ երգեցի իրեն։ Այո, պիտի տեսնենք նկար մը եւս։ Հոս շատ իմաստալից նկար մը կայ։ Փոլ Բաղդատեան։ Հալէպ է։ Այս նկարը ի՞նչ պատմութիւն ունի, ո՞ւր էր, ինչպէ՞ս էր, երկուքդ շատ ուրախ կը ժպտաք, այսպէս գեղեցիկ նկար մը ունեցած էք, յիշատակելի։ Ի՞նչ է այս նկարին պատմութիւնը, ո՞ւր էր, ինչպէ՞ս էր, ի՞նչ ունիք հաղորդելիք։ Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Այո։ Եղբօր պէս էինք։ Այո։ Միասին ալ Լիբանան, Աթրաշին, Քազինոն, ինքը եւրոպական կ'երգէր։ Ես ալ հայերէն փրոկրամ ունէի, հետը կ'երգէի։ Այո։ Նոյն Աթրաշին ճաշարանը, Ֆարիդ Աթրաշին ճաշարանը։ Այո։ Վերջը հոն, Հալէպ է ասի, Հալէպ Սոմար ճաշարանն է։ Սոմար ճաշարանը ինքը ողորմածը շատ կը սիրէր։ Պօղոս աղբար, կ'ըսէր, Սոմար, օր մը կու գայ, կ'ըսէր, Սոմար ճաշարանը դուն պէտք է առնես, կ'ըսէ, եւ քալեցնենք աս գործը։ Եւ միասնաբար նկարուեցաք եւ յիշատակելի, այո, Սոմարի մէջ է ասի։ Նկար մը ունեցաք։ Հոս կը տեսնենք իսկական գեղեցիկ նկար մը, մանաւանդ երգիչ Մանուէլ Մենենկիչեանի հետ, որ արդէն կը տեսնենք ձախ կողմ երկրորդը եւ դուք։ Նկարի մէջի ներկաները ո՞վ են, ինչպէս հանդիպեցաք Մանուէլ Մենենկիչեանի հետ, ո՞ւր էր այս նկարին վայրը, ի՞նչ յիշատակ կ'ընդգրկէք։ Ասի յիշատակ մը ունինք Մանուէլին, վերջին ֆիլմը «Երջանկութեան արցունքներն» էր կամ «Սիրո խոստումը» երգն է, ֆիլմ ունէր, անոր քոքթելին էինք, հրաւիրեց ինծի։ Այո։ Իմ քովիս կեցողն ալ Յովսէփ Աշճեան, իմ մենեջերս էր։ Օ, շատ լաւ։ Այո, Յովսէփ Աշճեանը բոլորն ալ գիտեն, ասկէ մի քանի տարի առաջ մեռեցաւ, թուրիստիկ տեղ ունի Լիբանան։ Այո։ Վերջերս բացաւ։ Յովսէփ Աշճեան բոլորին ծանօթ էր։ Ճիշդ է, Աշճեան Tours-ը։ Այո, այո, Աշճեան Tours։ Յովսէփը շատ իմ գործերուս, ամէն գործերուս ինքը կարգի կը դնէր։ Մենեջերս էր։ Մանուէլին քովն ալ Սեդան է։ Այո։ Աս քովս կեցողն ալ Սեդային քոյրն է։ Եւ այսպէս Ֆրանսա կ'ապրէր։ Այո։ Հոս մահացաւ։ Յիշատակելի նկար է իսկապէս։ Շատ, շատ։ Իսկ Մանուէլ Աս նկարները ես չունիմ։ Ես նկար ալբոմ շատ ունիմ, շատ ունիմ, բայց Սուրիա այրաւ, գնաց, կորսուաւ։ Մինչեւ մեր պսակի նկարները կորսնցուցինք մենք։ Ստեյսին քով։ Աս նկարները բանի Սեդային քովէն գտայ, Փարիզէն ինծի ղրկեց։ Անկարելին կարելի կը դարձնէ Ստեյսին, որպէսզի այսպէս գեղեցիկ նկարներ ցոյց տայ։ Գործին գաղտնիքն է։ Իսկ Մանուէլ Մենենկիչեանի հետ հանդիպումը ինչպէ՞ս էր։ Երկուքնիդ բեմի մարդիկ, երկուքնիդ երգիչ, յայտնի, բոլորը ձեզ կը ճանչնան։ Հանդիպումը ինչպէ՞ս էր արդեօք։ Որու հետ։ Մանուէլ Մենենկիչեան։ Մանուէլը շատ հեզ, հեզ երգիչ մըն էր։ Չունէր, չունէր, որոնն ալ։ Ըլլայ «Ողորմած Ատիսը», ես գործ ըրած եմ հետը։ Լիբանան գործ ըրած եմ, ես դիսկի, դիսկոթեքի խանութ մը ունէի, Տըքուէնի։ Այո։ Տունս ալ Տըքուէնի էր։ Այո, պիտի երթանք, պիտի երթանք Տըքուէնի, բայց դեռ բեմի վրայ կարգ մը պատահածներ կայ, լսենք։ Այժմ վերյիշել անմոռանալի դէպքեր եւ վայրեր։ Պիտի վերյիշենք անմոռանալի դէպքեր եւ վայրեր։ Ինչպիսի՞ դէպքեր պատահած է, գիտեմ թէ ամէն երգիչ բեմի վրայ կամ քուլիսը, կամ ըսենք վարագոյրի ետեւ, կան պատահական բաներ, որ չի մոռցուիր, այսինքն հոս կը տպաւորէ եւ հոս կը մնայ մեր ուղեղին մէջ։ Ինչպիսի՞ դէպքեր պատահած է ձեզի, թէ միշտ կը պատմէք, կը վերյիշէք եւ անդադար կը մնայ ձեր մտքին մէջ։ Շատ յիշատակներ ունիմ, ասենք, բեմի վրայ եղած է իմ հետս։ Ինչպէ՞ս, ինչպիսի՞։ Վաչէին հետը նուագած ատեննիս, Վաչէն, ուրեմն բեմին վարագոյրը չբացուելէն, Վաչէն ըսաւ՝ ես չեմ ելլեր կոր ալ։ Ահա։ Քանի որ մէկ հատ սաքսիֆոն նուագող մը կայ, Կարպիս Էօրտաքեան, հիմա Պէյրութ է։ Ողջ է։ Ուրեմն Կարպիսը թող ելլէ, Կարպիսը չելլեր, եկայ ըսի որ Ստաս ըսի, Ստասով կը խօսիմ, Ստաս ըսի, ելի նուագենք։ Աչափ ժողովուրդ եկեր է, սրահը լեցուն է։ Ով ըսաւ, մէկ շիշ խմիչք բերես նէ ինծի, կ'ելլեմ կը նուագեմ։ Ահա։ Ըսի, բա քեզ ուրտեղէն խմիչք բերեմ։ Խմիչք ուզեց։ Ըսի, շուտով բերէք մէկ շիշ խմիչք, անանկով անցուցինք, ելաւ նուագեց։ Շատ աղուոր օր մը անցուցինք այդ օրը։ Պատահած է, պատահած է թէ բեմին վրայ դէպքեր եղած է, դուք եւ ներկաները ժողովուրդի հետ, ըսենք, կամ համերգ, կամ մենահամերգ, կամ No, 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 հեչ չէ եղած, հեչ, Ստեսի։ Բայց մէկ հատ պատահեցաւ, ան ալ պատմեմ ձեզի, խնդացէք, քիչ մը խնդալիք է։ Լսենք։ Ես Լիբանանէն եկայ Հալէպ, հարսանիք մը կայ, Հալէպէն 10 կիլոմետր հեռու է, ճաշարանը, Մահաթթա կ'ըսեն, Մահաթթա ճաշարան էր, հարսանիք մը ունէինք, շատ մեծ հարսանիք, ինծի հրաւէր տուին, եկայ Հալէպ, լիբանանեան օթով էի։ Այո։ Կը լսենք։ Նոյն հագուստները հագեր ենք։ Ահա։ Սերիները նոյնը հագեր են, չորսերնին ալ։ Ես ալ իմ պաշտօնական ճակետս, մխպել ճակետս հագեր եմ, պիտի երթանք երգահանդէսի։ Հասանք, ճաշարան մը կայ, Ճենտուլ կ'ըսեն։ Ճաշարան, հայերը, Հալէպի հայութիւնը գիտէ։ Վստահ, Ճենտուլ։ Հալէպահայերը գիտեն։ Հա, ուրեմն հոն տեղը տեսանք, որ զինուորութիւն կեցեր է, կոնտրոլ կ'ընէ կոր։ Եկայ ես լիբանանեան օթով կեցայ, տեսաւ Լիբանանի թիւ է, իմ կողմս չէ, ընկերոջս կողմը դարձաւ, Գեղամ է, հիմա Հայաստան է, ըսաւ որ «شو شباب، شو» ըսաւ, «وين رايحين انتو» ըսաւ, տեսաւ նոյն հագուստները, նոյն բան, Գեղամը ըսաւ որ «نحن فرقة Պօղոս Պօղոսեան»։ Զինուորը գիւղացի էր քիչ մը, ըսաւ «شو؟ فرقة Պօղոս Պօղոսեան، انزلوا لتحت» ըսաւ։ Մեզի չորսերնիս ալ, հինգերնիս ալ վար իջեցուց, ձեռքերնիս վեր։ Ըսի, ինչո՞ւ կ'ըսես կոր Պօղոս Պօղոսեան, վերջը մարդը հասկցեր է որ فرع مخابرات կը կարծեն իրենք, فرع բանակ կարծեր է։ Տարբերութիւնը քիչ է։ Կէս ժամ մեզի օթոյին կրտեցուցին ձեռքերնիս վեր։ Այո, ցաւալի է պատահած դէպքը, բայց նոյն ժամանակ խնդալի է։ Շատ, շատ յիշատակելի օր է մինչեւ հիմա։ Անցեալներ Հայաստան գացի նէ, Գեղամը տեսայ, ըսաւ, Պօղոս, ըսաւ, կը յիշե՞ս, ըսաւ, քեզի فرقة Պօղոս Պօղոսեան, ըսի, մեզի իջեցուցին, պատժեցին, ըսի, վրաս չունի, յիշեցինք այդ օրերը։ Որքան տպաւորած է, որովհետեւ իմաստը կը փոխուի, فرقة եւ فرعة-ին, շատ պզտիկ տարբերութիւն մըն է, մէկ տառ մը աւելնալով բոլորովին իմաստը կը փոխուի։ Եւ այսպէսով դէպքեր կան, թէ վայրեր կան, օրինակ, պատահած է Հալէպ եւ Լիբանան, ինչպէս որ ըսիք, կամ ըսենք, Լիբանան եւ Սուրիոյ այդ երկու ճամբու կէսին։ Դուք տարիներ բաւական երգելէ ետք Հալէպի մէջ, Պօղոս Սիւլիւքճեան, որոշեցիք Պէյրութ, Լիբանան տեղափոխուիլ 1979 թուականին։ Ինչո՞ւ էր տեղափոխուելու պատճառը, ինչո՞ւ ձգեցիք ամէն բան Հալէպ եւ տեղափոխուեցաք Պէյրութ։ Հալէպ ձգելս պատճառը, Հալէպ չուզեցի որ ես զինուորութիւն ընեմ։ Եւ գործով ես արհեստ ունէի, արհեստ ալ ունէի, դիպլոմ ունէի, ուզեցի որ երթամ հոն աշխատիմ, հոն գործ ընեմ։ Ուրեմն հոն երթալէն վերջ շատ ընկերներու ծանօթացայ, նուագախումբներու ծանօթացայ, շատ-շատ բոլորին ալ։ Վերջը որոշեցի որ դիսկոթեքի խանութ մը բանամ, Տըքուենիի մէջ։ Նոյն շէնքէն տուն մը գնեցի եւ վարը խանութ առինք, դիսկոթեքի խանութ դրի։ Ինչ երգիչ կ'անցնի միտքէդ, քոյրս, ամէնն ալ կու քովս էին, կը հաւաքուէին։ Այո։ Խանութին անունը դիսկոթեք Փոլ։ Ահա, ինչո՞ւ։ Փոլ, Փոլ, քանի որ Պօղոսին Փոլ կ'ըսէին մեզի Լիբանան։ Թարգմանութիւն։ Փոլ կ'ըսէին, այո։ Այո։ Խանութին անունը Փոլ։ Կը հաւաքուէին, միտքէդ ով կ'անցնի, մինչեւ Ջորջ Եզպեք, Մհե Եզպեկին հայրը, ասոնք արաբական երգիչները կու գային։ Այո։ Քանի որ խանութը շատ լաւ խանութ մըն էր, կ'աշխատէր, եւ ինչ նօ փլէյ կ'իջնէր նէ դիսկերը իմ քովս կը գտնուէր։ Մենք այդ դիսկերը կը բաժնէինք ընկերներով։ Ըլլայ Մինասը Հալէպէն կու գար, նոր դիսկ մը եղած ըլլար է, կու տայի իրեն։ Ես Ադիսին կու տայի, Արա Քեքիճեանին կու տայի, Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Այո։ Ջեքային կու տայի, միասին կ'աշխատէինք։ Երանելի օրեր էին, հա՞։ Շատ, շատ, շատ։ Իսկ երաժշտական խանութ ունենալու, դիսկոթեք ունենալու նպատակը ճիշդ ի՞նչ էր։ Ինչո՞ւ դիսկոթեք, որովհետեւ երաժշտութիւնը կը սիրէք կամ այլ ուրիշ նպատակ մը ունէիք։ Չէ, երաժշտութիւնը կը սիրէի։ Երաժշտութիւնը կը սիրէի, երգելը կը սիրէի, եւ ամէն երգիչները, որ քովս կու գային, ըլլայ Ադիսը, ես գացած եմ Ադիսի հետ, հիմա քիչ առաջ որ նկար ցուցուցիր, Սինեմա Ռիվերայի մէջ ըսի երգահանդէս տուի։ Այն նոյն օրը բան մը պատահեցաւ մեր հետը, ուրեմն միութիւնը պատրաստեր էր աս երգահանդէսը Ռիվերայի մէջ, նոյն օրը խաչաձեւում եղաւ, Ադիսը Սինեմա Գերմանիկի մէջ երգահանդէս ունի։ Նոյն ժամուն, նոյն բան։ Ուրեմն Ադիսը հեռաձայն ըրաւ, Պօղոս աղբար, ըսաւ, կրնա՞ս քովս գալ, եկայ, ըսաւ, փոսթերները իջեր է, ըսաւ, դուն ալ երգահանդէս ունիս, ըսի, այո, ունիմ, ըսի։ Կ'ուզես հետաձգենք, ըսի, կամ դուն Իրեն սրահը, սինաման, 1000 հոգի կ'առնէր, 1200, 1500 հոգի կ'առնէր։ Այդքան ընդարձակ էր։ Այո։ Պօղոս աղբար ըսաւ, ատի դա մինչեւ միտքս է, Ատիսին խօսքը։ Այո։ Պօղոս աղբար ըսաւ, քեզի բան մը ըսեմ, ըսաւ, դուք շարունակէ, ըսաւ, դուն երգահանդէսը մի ձգեր, ես ալ պիտի ընեմ, ըսաւ, բայց քու քովդ, ըսաւ, կը լեցուի, իմ քովս շատ չեն կրնար գալ, ըսաւ։ Ինչո՞ւ, ըսի, ըսաւ, Պօղոս, Լիբանանի ժողովուրդը, ըսաւ, ճիշդ է, ատ է Լիբանանը։ Երգիչը կը քաջալերեն։ Ըսաւ, Պօղոս, նոր երգիչ ես, սերու քու քովդ կու գան կը լեցուին, իմ քովս պակասը կ'ըլլայ։ Ճիշդ անանկ ալ եղաւ։ Եղաւ։ Այո։ Տարբերութիւն մը կար, այսինքն օտար կը զգայի՞ք, Հալէպի մէջ որ տարիներ երգեցիք, բոլոր հալէպահայերը, այո, հայը հայ է, բայց ձեր ծննդավայրի հայութեան մասին կը խօսիմ, տարբերութիւն մը կար կամ այսպէս ձեւով մը կը տատամսէի՞ք, նախքան ներկայացնելը Լիբանանը տարբեր ձեւով ներկայացուցիք, Հալէպի մէջ տարբեր, որովհետեւ տեղափոխուեցաք, բոլորովին նոր մթնոլորտ, ամէն բանը նոր էր ձեզի համար Լիբանանի մէջ։ Այդ տարբերութեամբ այսպէս կը տատամսէի՞ք որոշումներ առնելու, եթէ երգահանդէս կամ համերգ կամ մենահամերգ կամ խրախճանքներ պիտի ներկայացնէք։ Քոյրս, Լիբանան, Լիբանանի ժողովուրդը, Լիբանանի հայութիւնը միշտ կը սիրէ, որ նոր երգիչ մը ելլէր, կը քաջալերէին։ Հիմա մենք փառատօններ եղաւ բանի մէջ, Տէր Մելքոնեանի մէջ, ես ալ մասնակցել եմ, 15 հոգի էինք, Սեդրակ Հովիկեան Դամասկոսէն, Ռահել Վարժապետեան, շատ երգչուհիներ կային։ Ես ուրիշ գործ ունէի, չկրցայ մասնակցիլ այդ փառատօնին։ Միշտ լիբանանեան ժողովուրդը կը քաջալերէ։ Այո, ծափահարող են եւ նեցուկ Այո, շատ, շատ, շատ։ Ոեւէ մէկ երգիչ, որ յաջողութիւն կը գտնայ, ով կ'ուզէ թող ըլլայ։ Ամէնն ալ Լիբանանէն պէտք է ելլեն։ Լիբանան կը քաջալերեն։ Կ'ըսեն թէ կեդրոնն է։ Կը քաջալերեն։ Կեդրոնն է, կ'ըսէին։ Ճիշդ է։ Նախքան կարգ մը կարեւոր թուականներու մասին խօսիլը, ես պիտի կարդամ նամակներ, որովհետեւ Նելլին ինծի անմիջապէս լուր ղրկեց, թէ նամակներ կայ կարեւոր, պէտք է անպայման կարդամ։ Պիտի վերադառնանք բարեկամներու, որ Հալէպ կը բնակէին, այժմ կը բնակին Ամերիկա, տարբեր նահանգներէ ներս։ Ջորջ Ղուկասեան, ձեզի շատ բարեւ ունի, երէկ արդէն տեսնուած էի։ Մերսի, մերսի։ Գրած է, բարեւ, յարգելի քոյրս Սթեյսի, ինչպէս նաեւ բարեւներ մեր շատ յարգելի Պօղոս Սիւլիքճեանին, մասնայատուկ բարեւ ինք ուղարկեց, որպէսզի ձեզի անպայման Շնորհակալ եմ։ փոխանցեմ։ Նամակներ կայ, թէ ինծի Նելլին ուղարկած է։ Շատ շնորհակալ եմ, Նելլի, ինծի օգնելու համար, այն ինչ որ նամակներ կայ, պէտք է կարդամ։ Առաջին երգիչները Հալէպի մէջ Մարտիրոս Մարտիրոսեանն էր, շիտակ է։ Յարութ Յարպեանը կը հարցնէ, "What year did he sing in Aleppo, Syria?" Ո՞ր մէկ տարին Պօղոս Սիւլիքճեանը առաջին անգամ երգեց Հալէպի մէջ։ Հալէպի մէջ երգելս, առաջին տարին 17 տարեկանէն սկսայ ես երգել Հալէպ։ 13, 13 տարեկան, այսինքն մօտաւորապէս ո՞ր մէկ թուականին կը հարցնէ։ Թուականը չեմ յիշեր, որ Սթեյսի, ասանկ բաներ, 40, որքան անցել է տարիները, յիշողութիւնս քիչ մը Անցնինք հաջորդը, կարգ մը անուններ յիշած է մեր շատ յարգելի Ջորջ Ղուկասեանը, գրած է Յակոբ Քեչապաշեան, եթէ գիտէք այդ անունը, Մովսէս Թոփչեան գրած է։ Այո, այո, քիչ առաջ ըսի քեզի, Մովսէս ընկերս, Արդէն յիշեցիք այդ մէկը, այո։ Ապա ունիմ հոս, կան նամակներ, պզտիկ գրութեամբ է։ Սաքո Սարեանը կ'ըսէ, Վալանսէն Սաքո, յաջողութիւններ կը մաղթեմ ձեզի, ձեր յայտագրին, բարեւ, շատ յարգելի Աբիկ Պասմաճեանի կողմէ բարեւներ կայ, շնորհակալ ենք։ Ուրեմն, բարեւներ, վայրկեան մը, շատ պզտիկ է գրութիւնը, Նելլի, հաւանաբար մեծ գրութիւններով պէտք է ուղարկես։ Հրայր Զաքարեանը գրած է, "Hello, յարգելի Սթեյսի Աւետիքեան Արապեան, Երեւանէն, Ռադիօ Սթարզի բոլոր ունկնդիրներուն, եւ շատ ուրախ եմ ձեր յայտագրին հրաւիրելով պարոն Պօղոս Սիւլիքճեանին, վարձքերնիդ կատար"։ Ուրախ է։ Շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ։ Շատ ուրախ է։ Վարուժան Պատուհասեան, մեր յարգելի ընկերը, գրած է բարեւ, Մայր Սթեյսի, եւ բոլորին բարեւներով կը ողջունէ, ինչպէս նաեւ հետաքրքրական հարցազրոյցի ակնկալութեամբ հաճելի ժամանց կը մաղթեմ, վարձքերնիդ կատար Սթեյսի եւ տաղանդաւոր երգիչ Պօղոս Սիւլիքճեան։ Ես Վարուժան Պատուհասեանն եմ, Մարսէյէն, կ'ըսէ։ Ապա ուրիշ նամակներ պէտք է ես իմ քովէս կարդամ։ Մեր շատ սիրելի Մայտան ալ միացած է։ Բարեւ մեր շատ յարգելի եղբայր Պօղոս Սիւլիւքճեանին, վարձքերնիդ կատար Սալբի Աբէլեանի կողմէ։ Ապա մեր յարգելի բանաստեղծուհի Յասմիկ Գրիգորեանը կ'ըսէ. «Հոյակապ, հոյակապ, հոյակապ», շատ կը հաւնի, ինչպէս նաեւ անուններ, որ կը յիշէիք, շատերը գիտեն, թէ եղբայրս է, կ'ըսէ, Գոգո Գզիրեանը, Մարգրիտ Գզիրեանը, որ արդէն իր մասնակցութիւնը կը բերէ։ Շողիկ Չոլաքեանը, ճիշդ չեմ գիտեր ինչ գրուած է աս բառը, կը ներէք։ Մայտան բոլորին կը բարեւէ, գործի վրայ է, հոյակապ երաժշտութիւն, հաճելի երգ, Պարտիները խորխշտացին, այս մէկը Պօղոսին չէր անշուշտ։ Եղբայր Պօղոսը ի՞նչ երգեր, ինչպիսի երգեր կ'երգէր, գիշեր բարի ըսելու, որ շատ կը սիրէ Մայտա Սիւլիւքճեանը։ Գէորգ Մարգարեանը կը հարցնէ, ինչպիսի երգեր կ'երգէր այդուր երեկոյեան առիթի համար կամ եթէ յարմար է Մայտային կ'ըսէր, ունի՞ք պատասխան։ Մայտային երգեմ ես։ Ի՞նչ կ'երգէիք, կը հարցնէ Գէորգը։ Մայտային ինչպիսի երգեր կ'երգէիք։ Շատ։ Շատ, շատ երգեր կ'երգեմ, Մայտա, մինչեւ հիմա կ'երգեմ։ Ատեն կը նստած կ'ըլլանք, կ'ըսէ՝ մէկ հատ երգ երգէ, կ'երգեմ։ Հոգին ողջ ըլլայ։ Ունիմ նամակ մը եւս, դուք պիտի գուշակէք անունը։ Welcome to Radio Stars, my brother Պօղոս Սիւլիւքճեան։ Իմ հետս կապ ունի, ո՞վ է։ Ո՞վ կ'ըսէ։ Պիերը։ Այո։ Պիերը։ Եղբայրս Պիերը։ Բարի եկած ես կ'ըսեմ։ Բարեւներս, բարեւներս իրեն։ Սիրելի եղբայրս Պօղոս Սիւլիւքճեան, բարի եկած ես Radio Stars։ Ապա ունիմ բարեւներս թանկագին Ստեսի եւ թանկագին Պօղոս Սիւլիւքճեան, վարձքերնիդ կատար Սուրիկ Մաքտեսեանը։ Շնորհակալ եմ։ Ետքը ունինք շատ յարգելի Պերճօ Պեքերեան, երգիչը միացած է, բարեւներ, որ արդէն կը բնակի ձեր մօտ Ֆրանսա։ Այո։ Երկրորդ երգիչը Ջորջ Ավաջեան, ներկայիս Ամերիկա, ձեր քովն է, կ'ըսէ, սիրելի Ստեսի, չեմ գիտեր ով է արդեօք Ջորջ Ավաջեան։ Դուք կը ճանչնա՞ք, Պօղոս Սիւլիւքճեան ով է արդեօք։ Չէ, չէ, չեմ ճանչնար։ Վնաս չունի։ Ապա բարեւ Մայտա, շատ ուրախ ենք թէ Հալէպ գացինք, հպարտ ենք մեր հալէպահայ Պօղոսին ներկայութեան, վարձքերնիդ կատար կը վայելենք հիմա, բրավօ կ'ըսեն։ Հալէպ, բոլորը Հալէպ գացին, Հալէպի օրերը, եւ այդպէս է միշտ յայտագիրս։ Այսին սիրունիկ աղջիկ մըն էր ձեր կողքին, Պօղոս Սիւլիւքճեան, կ'ըսէ, տիկինդ Մայտա Սիւլիւքճեանը, որ նշանտուքի նկարէն որ ցոյց տուի, այդ մէկը բանաստեղծուհի Յասմիկ Գրիգորեանը կ'ըսէ, իսկապէս Մայտան ոչ թէ միայն արտաքինով, այլ ներքին բնաւորութեամբ, խօսակցութեամբ շատ սիրուն է։ Բոլորը կը գրեն Մայտային՝ էյվա, էյվա, էյվա Մայտա, այսինչ գեղեցիկ է, եւ Մայտան չի հասնիր, բոլորին կը պատասխանէ։ Ուրեմն, մենք հիմա պիտի անցնինք նախքան կարգ մը թուականներու մասին խօսիլը, ես պիտի հաղորդեմ մեր այսօրուայ հաղորդաշարի հետեւողներուն, թէ երբ Պօղոս Սիւլիւքճեան 24 տարեկան էր եւ յայտնի երգիչ Պօղոս Պօղոսեանն էր, կը գտնուէր Սերոբեան աւազանը, Օգոստոս 1979 թուականին, որու հանդիպեցաք եւ որու ծանօթացաք, ի՞նչ պատահեցաւ։ Աս ուրտեղէն հանդիպեցայ, աս լուրը ուրտեղէն ելաւ։ Ըսի չէ, entre parenthèses, փակագիծի մէջ, գործի գաղտնիքն է։ Սերոբեան աւազանը, ի՞նչ յիշատակներ կ'ընդգրկէք, ի՞նչ եղաւ, որու տեսաք, որու ծանօթացաք։ Շիտակը Սերոբեան ես ցորեկը գործ չունէի, գիշերներն էր գործերս, նուագը, մուագը գործերս գիշերն էր, ցորեկը կ'երթայի աւազան, միշտ աւազաններն ալ մեր քով Հալէպ, առանձին էրիկմարդ չես կրնար մտնել, տղամարդ չի կրնար մտնել։ Իլլա պէտք է մէկը ընկերուհի մը ունենաս, կամ ընկեր մը, ընկերուհի մը պէտք է ըլլայ, այդ աղջիկ մը ըլլայ։ Զոյգ մը։ Այո, զոյգ պիտի ըլլայիք։ Կ'երթամ Սերոբեան մտայ, հետս երկու աղջիկ կային, ընկերուհի էին, սեղան նստայ։ Ասի, ուրտեղէն հանեցիք, ասի, դուք իմ աս պատմութիւնը։ Սեղան նստայ, մէկ հատ դիմացս տեսայ որ աղջիկ մը նստեր է, շատ գեղեցիկ է, մայրն ալ հետն է, Այ, այ, այ։ աղջիկն ալ հագուստով նստեր է, մանիօ բան մը չէ հագած։ Ահա։ Այո, Ուրեմն ինքն ալ ինծի կը նայի կոր, ես աղջիկներուն ըսի, որ աղջիկները, ըսին, Պօղոս, աչքդ հոն է, ըսի, աս աղջիկին կը նայեմ կոր, ըսի, շատ գեղեցիկ է, աս աղջիկը կամ, ըսի, բան մը ունի, հիւանդութիւն մը ունի կամ բան մը ունի, աս աղջիկը ինչու աւազան եկեր է եւ չի լողար կոր։ Անանկ հոն մնաց, աղջիկները հարցուցին ինծի, որ ինչու ասի կը հետաքրքրուիս կոր, ասի, ինչ է պատճառը։ Ըսի, կը մեղկանամ կոր, եանի, գեղեցիկ ասանկ աղջիկ մը ինչ պէտք ա, որ տունը թող մնար, դեռ լաւ էր։ Ու կայ կոր, ամէն ժողովուրդը կը լողայ կոր, երիտասարդութիւն, աղջիկները կը լողան կոր, ամէնն ալ կը լողան կոր։ Ինքն ալ թող լողայ, ինչու հագուստով նստեր է։ Անանկ, միտքէս անանկ անցաւ։ Այո։ Է, ձգեցինք անանկով, ինքն ալ ինծի տեսեր է եղեր։ Ո՞վ է ինքն։ Մայդան, հոգիս։ Եւ սկսաք իրար նայուածքով խօսիլ, իրար նայուածքով հասկցնել, ինչպէս կ'ըսեն, حب من أول نظرة, սէրը առաջին մէկ նայուածքով։ Ուրեմն այդ մէկը եղաւ, ձեր երկու կողքին նստած երիտասարդուհիներուն մոռցաք, հոս սկսաւ տրոփել, Մայդային շորին, այդ ուր որ ծածկած էր իր սիրտը, այդ շորի տակէն տրոփեց, եւ առաջին հանդիպումը եղաւ 1979 թուական օգոստոսին։ Բայց այդ հանդիպումէն ետք, որ դուք տեսաք Մայդային, դեկտեմբեր 1, նոյն տարին, 1979-ին ի՞նչ պատահեցաւ։ 1900։ Նոյն տարին, 3 ամիս ետք։ 3 ամիս վերջ հանդիպեցանք։ Ես գործով, եղբայրս գործ մը, խանութ մը բացեր էր, կը նորոգէր կոր։ Եղբայրս ըսաւ, եկուր տես խանութս, տես, շնորհաւորէ մէկ հատ։ Ելայ խանութ գացի, օթոյովս, օթոն շարեցի, լիբանանեան օթօ ունէի, շարեցի, մի խանութը շնորհաւորեցի, դուրս ըսաւ, նստինք սուրճ մը խմենք, սուրճ կը խմենք կոր, գլուխս ասանկ վեր ըրի, որ տակասի կիրակի օրուայ, ըսի, մի քանի ամիսուայ առաջ աղջիկը ո՞ն, աս աղջիկն է, աս պատշգամը կեցեր է։ Անանկով ոտտեղը ըսի, որ աս աղջիկը տեսեր եմ ես տեղ մը։ Անանկով հոն ծանօթացանք իրարու։ Ինքն ալ ինծի պատշգամէն ներս չի գնացաւ։ Լաւ գիտեմ, ինք կը կենար եւ կը սպասէր, որպէսզի ճերմակ հագուած, գեղեցիկ Պօղոս Սիւլիւքճեանը ինք անցնի այդ շէնքին տակ, բայց դուք չի պատասխանեցիք, թէ դեկտեմբեր 1, 1979 ինչ իմաստ ունի ձեզի համար։ Շատ լաւ իմաստ ունի, շատ ուրախ, եանի։ Ի՞նչ է։ Լաւ, լաւ, լաւ որ այս գիշեր տունէն դուրս պիտի պառկի Պօղոսը։ Դեկտեմբեր 1, 1979 ձեր նշանախօսութեան թուականն է։ Այո, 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 այո։ Բրավո, կը յիշես կոր, ես չեմ յիշեր կոր։ 1979 տարին բախտաբեր տարի մը եղաւ ձեզի, որովհետեւ օգոստոսին հանդիպեցաք լողաւազան Մայդային, ապա դեկտեմբեր 1-ին որոշեցիք 4 ամիսներ ետք ձեր առաջին հանդիպումէն նշանուիլ։ Արդեօք, երբ Մայդային ծանօթացաք 4 ամիսներ ետք, բաւարա՞ր էր որոշում առնել այդ 4 ամսուայ ընթացքին։ Լաւ կրցա՞ք ծանօթանալ Մայդային, որպէսզի այդ լուրջ քայլը առնէք, որովհետեւ նշանուիլ, ապա ամուսնութիւն կայ, չէ՞, նշանտուք, ապա ամուսնութիւն։ Ուրեմն շատ լուրջ ապագայի քայլ մըն էր։ Որոշեցի՞ք այդ ընթացքին, որ պէտք է անպայման նշանուիք կամ ըսիք պէտք է լաւ ծանօթանամ, ապա ծրագրեմ, որովհետեւ ըսի լուրջ քայլ մըն է։ Ի՞նչպէս եղաւ այդ որոշումը, որ առիք։ Որոշումը առի, ես շատ կ'ուզէի կոր, որ հայրս, մայրս կ'ուզէին, որ ես շուտ ամուսնանամ։ Ոյ մէկ, միայն լուր մը բերեմ, որ իրենց, որ ես ասի կ'ուզեմ կոր աս աղջիկը, պէտք է ամուսնանամ, նշանուիմ, հայրս շատ բան կ'ըլլար։ Ես կ'ուզէի ճամբորդել, դուրս ելլել, Ամերիկա պիտի երթայի, ուրիշ երկիրներ պիտի ճամբորդէի։ Երիտասարդ էք։ Հայրս կ'ըսէ, ոյ մէկ աղջիկ մը տեսնաս, է տղաս, քեզ հոս ամուսնացնենք, հոս բան մը ընենք, օքէյ ըսի, վերջատը երբ որ աս բախտը եղաւ նէ, հօրս ղրկեցի, ասի նշանտուքէն առաջ էր, ղրկեցի, որ աղջիկ ուզեն ինծի։ Գտած էք շիտակ անձը եւ կ'ուզէք անպայման։ Այո, շատ, փառք Աստուծոյ, մինչեւ հիմա, մինչեւ աս թուականին, քանի տարի եմ հետս է, հրաշալի տիկին մը ունիմ ես։ Կը յաջորդեմ, կ'երկրորդեմ, ճիշդ է։ Կ'երկրորդեմ ատ մէկը, վստահ։ Լաւ, լաւ ընտանիք կազմեցինք, թոռնիկներու տէր եղանք, փառք Աստուծոյ։ Այո, դժուարութիւններ քաշեցինք, պատերազմներ, ես Լիբանանի պատերազմը տեսեր եմ, Սուրիա պատերազմը տեսայ։ Երկու պատերազմ տեսեր եմ ես։ Խօսինք աւելի ուրախ, ուրախ պահերու մասին, մոռնանք պատերազմը, որովհետեւ հոգեկան մեզի միշտ տխրութիւն կը պատճառէ, բոլորս պատերազմի անցեր ենք, գիտենք ինչերէ անցած ենք, ինչեր ունեցած ենք։ Նա մանաւանդ այդ ռմբակոծումները, որ անպայման մեր ուղեղի մէջ տպաւորած է։ Այդ միջոցին, երբ ծանօթացաք Մայտա Սիւլիւքճեանին, նախքան լուրջ քայլ առնելը, գիտենք թէ ժամանակին այսպէս ընկեր-ընկերուհի կամ միասին սուրճ խմելու կամ միասին տեղ երթալու այդ առիթը չի կար, ամօթը կար։ Չի կար, այո, չի կար։ Մայտան որ ձեզի կը սպասէր վերը եւ դուք կ'անցնէիք վարը փողոցէն, ճամբայէն, ինչպիսի նայուածքներ կ'ըլլար կամ քայլ մը առնելու ով ցոյց կու տար, առաջին քայլը ես առնեմ, խօսիմ, ինչպէս եղաւ այդ հետաքրքրական պատմութիւնը։ Պատմութիւնը չէինք կրնար խօսել։ Միայն հեռաձայնի թիւը ուզեցի, հեռաձայնի թիւը ղրկեց, ես խօսեցայ հետը, ըսի՝ կրնաս նէ իջնել, իրարու հասկնանք, չէ, ըսաւ, չեմ կրնար, հայրս, մայրս չեն ձգած, չեն ձգեր իջնել։ Վայ, Մայտա։ Հա, օքէյ, ըսի, հեռաձայնին թիւը, ատկէ վերջ ըսի, որ չենք կրնար մօտենալ, ուրեմն չենք կրնար տեսնուիլ։ Անանկով եղաւ, ուրիշ բան մը չեղաւ մասնաւոր։ Ապա ծնողները ծանօթացան եւ ձեռք ուզել, ապա որոշուեցաւ նշանուել, ձեր նշանուելէն 9 ամիսներ ետք, սեպտեմբեր 28-ը 1980 թուականին պսակուեցաք եւ այդ թուականէն սկսեալ բոլորովին հեռացաք երգի մարզէն։ Ի՞նչ արգելք կար, Պօղոս Սիւլիւքճեան, շարունակելու համար։ Այո, պսակուեցաք, իսկ ձեր տիկինը կը սիրէ երգարուեստը, կը սիրէ երաժշտութիւնը եւ ինք կ'ուզէր, որ շարունակէք, բայց դուք որոշեցիք։ Ի՞նչ արգելք կար, որպէսզի դուք շարունակէք։ Սթէյսի, մեր ատենը, մեր ատ թուականներու ատենը, ոյ մէկ բան մը, օրինակ, Մայտային ղրկեցի, հայրս գնա ուզէ ըսի, հայրս գնաց, 2 ժամ վերջ ետ եկաւ, նեղուած տեսայ իրեն։ Ըսի, ինչո՞ւ նեղուեր ես։ Ըսաւ, գացի աղջիկ ուզեցի, աղջիկին հայրը ըսեր է, տղան ի՞նչ կ'աշխատի, ըսեր է, որ երգիչ է, երգիչ է նէ, ըսեր, աղջիկ չենք տար մենք իրեն։ Ասանկ բան մը պատահեցաւ։ Եւ դուրսերէն ալ կը լսէի, որ երգիչ մը ընտանիք չի կրնար պահել։ Կը ներեմ բոլոր երգիչներուն, հա։ Այո։ Ամէն մարդ տեսակ մըն է։ Ես իմ խելքս դրի, որ վաճառականութեան մտնեմ եւ ամուսնանամ, ընտանիք կազմեմ, գործը բոլորովին փոխեմ։ Եւ անուշիկ Մայտային պահեմ։ Այո։ Եւ կ'ուզեմ ես նոր երգիչները, որ նոր սերունդ կ'ելլէր Հալէպի մէջ, ես ամէնէն ալ օգտակար կ'ըլլայի։ Ձգել եմ վերջ մուզիկը, ամէն տեսակով։ Բայց մինչեւ 1980 թուական ձեր պսակուիլը, Պօղոս Սիւլիւքճեան, դուք շատ յայտնի երգիչ էիք, ըլլայ Պէյրութ, ըլլայ, կը խօսինք, Սուրիոյ մէջ, Հալէպ կամ այլ տարբեր քաղաքներ։ Դժուար էր այդպէս որոշում մը առնել, բոլորովին հեռանալ, այսինքն կը նմանի այդ շունչը, որ մենք կը շնչենք, օքսիժենը, որ ունինք, բոլորովին այդ օքսիժենէն հեռու մնալ, երգարուեստէն հեռու մնալ, դժուար էր։ Շատ դժուար էր, Սթէյսի։ Շատ դժուար էր ինձի համար։ Քանի որ վարժուեր էի, որ ես միշտ կը սիրեմ երգելը, շատ դժուար է, բայց մէկ կողմէն ալ մտածեցի, որ ես ընտանիք կազմելու պիտի, չեմ կրնար կազմել ընտանիք, քանի որ ամէն գիշեր գործի պիտի երթաս, առտուայ դէմ պիտի գաս, տիկինը տունը պիտի սպասէ քեզի, զաւակներդ պիտի մեծնան, օրինակ, զաւակներդ կը մեծնան, ընտանեկան սրբութիւն չէր ըլլար։ Աս նոյն բառերը Աստուած հոգին լուսաւորէ, Փոլը, որ Հալէպ կու գար, ինծի միշտ կը տեսնար, միասին կ'ըլլայինք, ինքը նոյն բաները կը պատմէր։ Պօղոս, կ'ըսէ, շատ լաւ ըրիր դուն, աղբար, ամուսնացար, աս մուզիկը ձգեցիր։ Ինքը ինծի կ'ըսէր, ողորմածը։ Փառք Աստուծոյ, լաւ ենք, լաւ ընտանիք կազմեցինք։ Այո։ Եւ ունեցաք զաւակներ։ Այո, ունեցանք զաւակ եւ կ'ուզեմ, որ տես հիմա Սոնային պէս, կ'ուզէի ես Սոնան, որ պզտիկներու փրոկրամ ընէ աւելի, պզտիկները, Հալէպի ժողովուրդը, Հալէպի պզտիկները ուրախացնէ, նոր սերունդը թող ուրախանան, նոր երգիչներ թող ելլեն, բոլորին ալ յաջողութիւն, այո, ոեւէ մէկ բան մը չկայ, ամէնն ալ յաջողութիւն գտնան, ինշալլահ։ Սոնային ձիրքին մասին պիտի խօսինք, բայց ոչ ամբողջովին, որպէսզի երբ ինքը հաղորդաշարի հիւրը ըլլայ դարձեալ, ինք կարգ մը բաներ պիտի պատմէ։ Բայց դուք ունեցաք զաւակներ, քանի՞ զաւակներ ունեցաք, քանի՞ թոռնիկներ եւ ձեր աչքը լոյս, փոքրիկ Պօղոսը արդէն ծնած է եւ աշխարհ եկած է, այո, մեծ հարստութիւն է։ Շնորհաւոր ըլլայ։ Նախ, խօսինք ձեր զաւակներուն մասին։ Քանի՞ զաւակ ունեցաք, տղայ, աղջիկ, կը խօսինք, ապա թոռնիկներու մասին պիտի հասնինք։ Սթէյսի, շատ կ'ըլլայ որ ամէնը պիտի հասկնաս, վրաս չունի քոյրս։ Ուրեմն երկու, Զուարթ առաջ ծնաւ, մեծ աղջիկս, անունը Զուարթ դրինք, մօրս անունն է։ Երկրորդը Սոնան, երրորդը տղաս։ Ձեր միակ տղան է։ Մէկ հատիկ տղան է, տղաս ալ ուխտ ըրած էինք, որ տղայ զաւակ ունենանք, Մար Ճիճոս, մեր Հալէպը եկեղեցի մը կայ, որ ամէն տեղ գիտեն, Մար Ճիճոս էր, ուխտ ըրած էինք, որ անունը դնենք, չէ նէ, հօրս անունը Պետրոս էր։ Այո։ Կ'ուզէի հօրս անունը դնել, բայց ուխտ ըրած էինք, ըսելով Ջորջ դրի։ Եւ եկաւ փոքրիկ Պօղոսը։ Հիմա եկաւ փոքրիկ Պօղոսը, վեց հատ թոռնիկ ունիմ, աղջիկ զաւակներ։ Հիմա վերջինը Պօղոսը եկաւ։ Ձեր զաւակներէն միայն Սոնան է ունի ձեզմէ ժառանգած ձայն, գողտրիկ աստուածատուր ձայն, կամ ձեր դուստրը, ոչ Սոնան, միւս դուստրը եւ ձեր մանչ զաւակը, իրենք ալ ունին ձայն, իրենք ալ ունին ձիրք, կամ միայն Սոնան է։ Միայն Սոնան։ Սոնան պզտիկ տարիքէն, ուր որ երթայինք ճաշարաններ, ոեւէ մէկ ճաշարան երթայինք, իմ ընկերներս, ըլլայ երգիչ Մինասը, ըլլայ ոեւէ մէկ երգիչ, Փոլը, Փոլը Սոնային տեսնէր նէ, Սոնան պիտի սկսէր հետը երգել, Փոլին հետ կ'երգէր այն ատեն, երեւակայէ։ Այո։ Շատ կը սիրէր նուագը, մուզիկը շատ կը սիրէր։ Այսինքն, այո։ Ուզեցի որ իրեն քաջալերեմ ես։ Առաջին քասեթը իրեն 10 տարեկան էր հանեցի Հալէպի մէջ, ազգային երգերով։ Արդէն պատմած էր, ճիշդ է։ Բայց դուք, որովհետեւ Պօղոս, գիտէք թէ երգարուեստը դժուար է, դուք ինչ դժուարութիւններու առջեւ գտնուեցաք եւ առաւել երբ Մայտային հետ ամուսնութիւն ուզեցիք եւ ծնողքը ըսին թէ երգիչը չենք ուզեր, ուրեմն երգիչի կամ երգչուհի կեանքը դժուար է։ Քաջալերեցի՞ք Սոնային, որպէսզի երգէ, որովհետեւ ինք ունի շատ գեղեցիկ ձայն, գողտրիկ ձայն, կամ խրատները փոխանցեցիք իրեն եւ ըսիք՝ Սոնա, դուն կը որոշես։ Չէ, Սոնային որոշումը իմ որոշումս է։ Սոնան կ'ըսէ՝ «Պապա, դուն ինչպէս որ կ'ուզես»։ Սոնան, ուզեցի որ պզտիկներու փրոկրամ ընէ, պզտիկներու երգեր երգէ եւ երգէ ազգային, իր միութենական, մեր միութենական ճաշկերոյթներու թող ըլլայ երգէ, բայց ճաշարանները, խմիչքի ճաշարանները Սոնան չըլլար երգէ։ Այո։ Իմ համոզումս աս է։ Եւ ինքն ալ մինչեւ հիմա կ'ըսէ՝ «Պապա, քու ուզածդ կ'ըլլայ»։ Հիմա միութիւններ, որ Ֆրանսա, Բելճիքա, ուր որ կը հրաւիրեն, բոլորն ալ միութիւնականն են։ Կ'ըսեմ՝ «Գնա աղջիկս երգէ», բոլորն ալ մեր միութիւնականներն են, մեր հայերն են, երգէ։ Ձեր փափաքը աւելի այսպէս ճաշարաններէ ներս կամ, ըսենք, ճաշկերոյթներու խրախճանքներու չերգէ, այլ աւելի, ըսենք, ազգային երգեր, հեղափոխական երգեր կամ աւելի տարբեր ոճի երգեր է որ կը նախընտրէիք։ Այո, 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 այո։ Շատ լաւ է, թէ այսպէս խրատներ փոխանցած էք Սոնա Սիւլիւքճեանին եւ գիտեմ, թէ ինքն ալ այդ խրատները սիրայօժար ընդունած է եւ սիրով միշտ լսած է իր հօրմէ։ Այդպէ՞ս է, Սոնա։ Այո, բարեւ Գուլ, բարի լոյս, ամէն մէկ երկի տեսակ մը ըսեմ նախ, բարի լոյս, բարի լոյս բոլորին։ Անակնկալ, Պօղոս Սիւլիւքճեանին։ Սոնա Սիւլիւքճեան, ձեր հայրը ըսաւ, թէ այն ինչ որ խրատած է ձեզի, մինչեւ այսօր մեծ սիրով կը գործադրէք։ Արդեօք դուք փափաքը ունեցած էիք տարբեր ոճի երգեր մեկնաբանել, ինչպէս ձեր հօր նման խրախճանքային, պարային, այլ տարբեր, բայց որովհետեւ ինք գիտէ այդ փշոտ ճամբան որքան դժուար է, ձեզի խրատեց եւ իր խրատը լսելով դուք վազ անցաք այդ ինչ որ կը սիրէիք։ Երգեմ ուրեմն, աս հիմա բարի հայրիկ, խրատներդ լսել եմ։ Կրնաք իրար բարեւել, Պօղոս, կը լսէք, դուք, Սոնային, Սոնան ալ կը լսէ ձեզի։ Մերսի, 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 աղջիկս։ Ուրեմն, այո։ Իրականութեան մէջ, այո, ես ալ, այսինքն, շատ աւելի գոհ կը մնամ, կը սիրեմ ազգային երգերը։ Այո։ Մանկութիւնէս այդպէս կը սիրէի։ Ուրիշ, այո, կը սիրեմ իմ խրախճանքներուն, այսինքն, ելլելով չեմ երգեր, բայց զատէն կը սիրեմ երգել, վիդեոկլիպներ ընեմ։ Այո։ Բայց աւելի ազգային երգերու մէջ երբ ներկայ էք, կ'ապրիմ, ըսեմ։ Ձեր հայրը միշտ խրատած է, բայց խրատ մը, որ ձեր մանկութենէն ըսուած է, Սոնա Սիւլիքճեան, եւ մինչեւ այսօր տպաւորուելով այդ խրատը, այն ինչ որ պիտի ընէք, երգարուեստի մասին կը խօսիմ անշուշտ, այն ինչ որ պիտի ընէք, անմիջապէս այդ խրատը, որովհետեւ առաջնահերթութիւն մը կայ, չէ՞, ամէն բանի, այդ խրատին է, priority-ն, առաջնահերթութիւնը այդ խրատին է։ Ո՞ր մէկն է, ի՞նչն է, ի՞նչ ըսած է Պօղոս Սիւլիքճեանը, թէ մինչեւ այսօր ձեր փոքր տարիքէն պէտք է լսէք, գործադրէք եւ յիշէք։ Այո, միշտ ինձ միայն կ'ըսէ, որ ամէն ինչին չափը, սահմանը կայ։ Ամէն ինչ, ոչ աւելի շատ չափը պիտի անցնի, ոչ ալ շատ քիչ։ Զուգերգ մը, որ Եւ շիտակ ալ կը տեսնեմ։ Վստահ թէ միշտ մեր ծնողքը ալ աւելի լաւ փորձառութիւն ունենալով մեզի ճիշդը կը խրատեն, որովհետեւ ամէն ծնողք կ'ուզէ իր զաւկին լաւութիւնը, կ'ուզէ լաւ ուղի վրայ ըլլայ, լաւ ուղիով քալէ, այդ մէկը վստահ եմ։ Զուգերգը, որ ներկայացուցիք, հաւանաբար քիչ ետքը ինքն ալ պիտի խօսի, իր զգացումին մասին ալ կ'ուզեմ գիտնալ։ Այսօր որքանով Պօղոս Սիւլիքճեանին, որ համոզեցիք զուգերգը ներկայացնէ, որքանով կրցաք համոզել, որպէսզի ինք վերադառնայ երգելու։ Հիմա որքանով համոզեցի, ես փորձեցի, հեռաձայնով զանգեցի, Հայաստան էր ինքը, ըսի՝ «Պապա, պիտի գամ, երգ մը պիտի արձանագրենք»։ Ըսաւ՝ «Չէ, ինչու համար, կ'ըլլայ, չ'ըլլար, աս տարիքէս յետոյ»։ Պիտի յիշեմ ես նորէն Հրայր Զաքարեանը, իր շնորհիւ եղաւ, ինքն ալ պապային հետ խօսեցաւ, պապան չի մերժեց իրեն։ Եւ պապան ըսաւ՝ գոնէ յիշատակ մը, անպայման ուզեցի, այսինքն, ես չեմ տեսած պապայիս երգելը բեմի վրայ։ Հիմա այդ երգիչներէն ալ չէ եղած, որ տեղ մը երթանք, միկրոֆոն տան, պապան ելլէ երգէ, շուտով չեմ տեսած։ Այո, պատահած չէ։ Այո, ասիկա ինձի համար մեծ նուէր էր։ Երգը արձանագրուեցաւ մայսթրօ Հովիկ Ատուրեանի մօտ, բոլորին անունը յիշենք, առ ի յարգանք, վստահ։ Այո։ Որեւէ մէկ անուն, եթէ կ'ուզէք, արգելք չկայ, կրնաք յիշել, Սոնա, բարեւներս բոլորին, գիտեմ թէ Մերսի շատ։ Հրայր Զաքարեանն ալ նոյն ժամանակ ինք պատրաստ էր արտադրելու այդ երգը, հովանաւորեց եւ պատրաստ էր, անշուշտ չի մոռնանք։ Հարցումս այն էր, թէ որքան համոզեցիք, այսինքն որքան համոզեցիք, որպէսզի ինք վերադառնայ ասպարէզին, ինք շարունակէ երգել, գոնէ մի քանի երգ մը անձնական արձանագրէ։ Ոչ զուգերգ, պայման չէ զուգերգ, ինքը կրցա՞ք համոզել կամ ինք դեռ իր Այո, կրցայ համոզել։ Ինքը համոզեցի, որ հետս զուգերգ մը ընէ, բայց հիմա կ'ուզէ, որ այլեւս մինակը ընէ։ Դուք բանալիով դուռը բացիք եւ արդէն դուռը բացուած է։ Այսինքն դուռը բացուած, կը քալէ, որ ներս մտնայ։ Ահաւասիկ գաղտնիք մը ունեցանք, Պօղոս Սիւլիքճեան։ Հոս ես ըսեմ, Հովիկ Ատուրեանին ալ վարձքը կատար, Գեղամ Ղազարեանն ալ, որ հոն օգնեց մեզի վիդեոկլիպին համար։ Շատ համեստ է Հովիկը։ Հոսկէ կ'ուզեմ հոս իրեն անուն ալ յիշել։ Շատ աշխատանքն ալ հետը շատ դիւրուն է, շատ համեստ տղայ մըն է։ Այո։ Ես բոլորին համար կ'ըսեմ, որը որ հետ աշխատած եմ, Սագօ Ադամեանը, ամէն մէկ իր գոյնը ունի, ամէն մէկ իր տաղանդաւոր են, այսինքն կ'աշխատիմ, ամէն մէկէն բան մը կը սորվիմ։ Ճիշդ է, արդէն Խաչիկ Մալխասեանը, ասիկա Հրայր Զաքարեանը ինձ աս առիթը տուաւ, որ բոլոր երաժիշտներուն հետ աշխատիմ։ Սոնա, յիշեցէք, մենք վայրկեանները շատ ունինք, բնաւ արգելք չկայ, որովհետեւ երբ անձի մը անունը կը յիշենք, նախ մենք մեր անձը յարգած կ'ըլլանք, ապա դիմացինին յարգած կ'ըլլանք, որեւէ մէկ բանի, կեանքի մէջ այդպէս է։ Նախ մեր անձը յարգած ենք, ապա դիմացինին յարգած ենք, այդպէս է։ Հրայր Զաքարեան, you have the green light. Մէկ ձեռքով բան մը չ'ելլեր, մինակնիս բան մը չենք կրնար ընել։ Այսօր եթէ դուն նստէիր, չըլլայիր, այսինքն մեր ձայնը ասքան պիտի չի հասնէր բոլոր մեր սիրողներուն։ Խնդրեմ, հիմա կը տեսնեմ ինչքան սիրող ունի եղեր պապաս կոմենտներէն։ Շատ կարեւոր նախադասութիւն մը լսեցի, ըսիք թէ բնաւ տեսած չէի իմ հօրս, որ ինք այդ միկրոֆոնով բարձրանար բեմը կամ իր երգերը։ Ինչպէ՞ս ներշնչուեցաք ձեր հօրմէ, եթէ այդ բոլոր երգերը լսած չէք կամ իրեն տեսած չէք բեմի վրայ։ բեմի վրայ տեսած չեմ, բայց քասեթը միշտ կը լսէինք։ Տունի մէջ քասեթը ունէինք, մի քանի երգ ականջիս մէջն է արդէն։ «Մենակ ես մնացել», ատով կը սկսէր քասեթը։ Այո։ Եւ տունին մէջ միշտ կ'երգէր, այսինքն, եւ երբ որ ես երգեմ, կը քաջալերէր։ Չեմ գիտեր, բայց ասի բախտաւորութիւն մըն է, ժառանգած եմ, միշտ ալ կ'ըսեմ պապայիս ձայնը։ Ոչ թէ միայն ձեր հօրմէ, որ Պօղոս Քիւրքճեան աղջիկն է, միշտ կ'ըսեմ։ Ոչ թէ միայն ձեր հօրմէ, այլ ձեր մեծ մօրմէ, որով ինք ըսաւ թէ ձեր մեծ մայրը Ազատ Սիւլիւքճեան ինքն ալ ունէր գեղեցիկ ձայն, ուրեմն ժառանգած է իր տղուն եւ տղան ալ, ներողութիւն, Զուարթ, եւ այդպէսով իր զաւակն ալ ժառանգած է իր դուստրին։ Միշտ գիտեմ թէ ձեր հօրը հետն էք, կը տեսնուիք, կը խօսիք, բայց միշտ ունէիք ըսելիք մը, որ կը տատամսէիք, արդեօք ըսեմ հօրս, չըսեմ։ Հիմա ըսէք, հաճիք, ինք ձեզի կը նայի եւ կը լսէ, ի՞նչ պիտի ըսէք Պօղոս Սիւլիւքճեանին, որ բնաւ ձեր սրտի մէջ մնացած էր այդ խօսքը եւ արտայայտած չէիք։ Հիմա ես շատ արտայայտուող զաւակներէն չեմ, պապաս կ'ըսէ միշտ հիմա, եկուր, հետս նստիր, խօսիր, այսպես ես քիչ մը մէջս կը ձգեմ։ Բայց հայ ազգերի մէջ արտայայտուիլ կայ միշտ։ Այո, բայց պապաս ալ այդպես պապա մը եղած է, հայր չեմ ըսեր, որ միայն պապա կ'ըսենք, ընկերային եղած է մեզի հետ, օր մը չենք քաշուած իրմէ, բան մը պահենք կամ բան մը խաբենք, միշտ ընկերային եղած է մեզի հետ, ազատ կը ձգէր։ Եւ գիտեմ, որ մեզմէ վստահ էր, միշտ կ'ըսէ, ես զաւակներէս վստահ եմ։ Ըսելիք շատ բան կայ, ոչ թէ մէկ բան։ Բայց կ'ըսեմ, որ լաւ որ իմ պապաս եղած է։ Վաու։ Պօղոս Սիւլիւքճեան, ի՞նչ պիտի պատասխանէք այս գեղեցիկ Սոնա Սիւլիւքճեանին խօսքերուն։ Ինչ մը, պատասխանելիք բան մը չմնաց, ամէն ինքը պատասխանեց, ինքը խօսեցաւ։ Փառք Աստուծոյ, որ ասանկ զաւակներ ունիմ, յարգանքով։ Այո։ Փառք տամ Աստուծոյ։ Եւ խօսք կու տաք թէ զուգերգ մը եւս Սոնային հետ։ Զոյգ երգ չէ, ես առանձին երգեր ալ պիտի սկսիմ ասկէ վերջ։ Հիմա առանձին պիտի երգէ ինքը։ Այո։ Ո՞ւր ես, Հրայր։ Ես եղբօրս Հրայրին աստեղէն շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, իրեն պէս անձ շատ քիչ կը գտնուի, ոչ թէ չի գտնուիր։ Բանի մը համար անկարելի է գտնուի, քանի որ կ'ուզեմ որ ամէն իրեն պէս ըլլայ, մի քանի հոգիներ ըլլան, բայց ինքը ատ մաքուր սիրտը, ատ օգնութիւնը, ատ երիտասարդութիւնը քաջալերելը շատ մեծ բան է։ Եւ ինծի ուրախութիւն կը պատճառէ, երբ հիւրեր կ'ունենամ եւ ձայներնին կը գրաւէ Հրայրին, Հրայր ինծի զանգելով կ'ըսէ. «Սթեյսի, ես աս երիտասարդին ձայնը հաւնեցայ», հաւանաբար նոր երգիչներ որ կը հրաւիրեմ աւելի լաւ ծանօթացնելու, Հրայրին կը հրապուրէ իրեն ձայնը եւ Հրայրը կ'ըսէ. «Կ'ուզեմ այս երգիչին երգեր պատրաստել», եւ այդպէս բախտ եղած է մի քանի երգիչներու, այսպէս գործեր եղած է կամ երգեր պատրաստած է։ Շնորհակալութիւն, այդ պատճառաւ ես իրեն կ'ըսեմ, ինքը նեցուկ կը կանգնի բոլորին, երգիչներու բազուկն է, այդ զօրաւոր զուսպ բազուկն է։ Աստուած իրեն սրտին համեմատ տայ։ Այո։ Շնորհակալութիւն իրմէ։ Սոնա Սիւլիւքճեան, որեւէ մէկ արդեօք աւելցնելիք մը ունէիք աս անակնկալ աւարտելէ առաջ։ Վարձքդ կատար, Սթեյսի, իրաւ իւրայատուկ ես։ Շնորհակալ եմ։ Ամէն ինչով, աշխատանքով, ինչպէս որ հանգիստ կը ձգես, որ դիմացինդ խօսի, արտայայտուի։ Վստահ։ Միշտ ալ, հիմա ես եղած եմ բաւական ինտերվիուներ, կ'ըլլան, կը խօսիմ, բայց քեզի հետ աւելի հանգիստ կը զգամ։ Մեծ շնորհակալութիւն, ես կը հիւրընկալեմ, որպէսզի պատուեմ անձին, ուրեմն առանց արգելք կենալու որեւէ մէկ բանի, որովհետեւ հիւրը ունի խօսելիքներ, պէտք է արտայայտուի եւ ժողովուրդը լաւ լսեն, լաւ իմանան եւ լաւ ծանօթանան։ Այո, դուք ծանօթ էք երգելով, երգերով, նոյն ժամանակ թատերգութիւններով կամ փոքրիկներու այլ տարբեր երգերով, բայց հաւանաբար իբր անձ լաւ չիմանան։ Այդ պատճառաւ կը սկսիմ փոքրիկ տարիքէն, իրենց մանկութենէն աւելի լաւ ներկայացնելու եւ ծանօթացնելու համար։ Ուրեմն աս հարցազրոյցները պատուելու համար է իւրաքանչիւր հիւրին։ Շնորհակալ եմ, Սոնա Սիւլիւքճեան, ձեր գործերը միշտ անհամբեր կը սպասենք եւ մեծ շնորհակալութիւն, թէ միշտ կը նախընտրէք Ռատիօ Սթարզը սփռէ առաջին անգամ ձեր երգերը։ Մերսի շատ քեզմէ, դուն, միայն ըսեմ քեզի, այս, հոս քեզի շնորհակալութիւն յայտնեմ։ Ես ալ արդէն հիմա սկսայ մանկական յայտագիր։ Նորէն կ'ըսեմ, քեզի կը պարտիմ, շատ պարզ ձեւով, երբ որ քեզմէ ուզեցի ձեւը, ինծի շատ դիւրին բացատրեցիր, որ ինչպէս ընեմ։ Խնդրեմ, խնդրեմ, մեծ սիրով պատրաստ եմ դեռ օգնելու։ Մերսի շատ։ Մենք հաւանաբար քեֆ ընելու համար դեկտեմբեր ամիսը պիտի սպասենք, որպէսզի դուք դեկտեմբեր ամսուայ երկուշաբթի օր մը որոշենք եւ դուք ներկայ ըլլաք, որովհետեւ արդէն մինչեւ նոյեմբերի վերջ հիւրերը որոշուած են, արդէն մինչեւ դեկտեմբեր մի քանի հատ մանկական յայտագիրները ներկայացուցած էք, վստահ եմ թէ Ծնունդի եւ Նոր տարուայ առթիւ պիտի ունենաք պատրաստելիքներ, այդ նիւթերու շուրջ կը խօսինք։ Իմ հրաւէրս կ'ընդունի՞ք դեկտեմբեր ամսուայ համար։ Կ'ընդունի՞ք։ Շատ շնորհակալ եմ, ինչու չէ, անշուշտ, հպարտութիւն է ինձ համար։ Բարի եկած էք, Սոնա Սիւլիւքճեան, եւ բարեւներ մեր անուշիկ Մայտային։ Մերսի շատ բոլորին ալ, շատ շնորհակալ եմ, բոլոր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն եւ բոլոր գրողներուն եւ տարածողներուն։ Մեծ սիրով եւ դարձեալ բարի եկած էք։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ահաւասիկ այս անակնկալը որքանով հաւնեցաւ արդեօք Պօղոս Սիւլիւքճեանը, կը սպասէր, չէր սպասեր։ Արդէն ես Սոնային հետ կը խօսէի, հեռացիր, մօտ մի ըլլար, որպէսզի ինք չգիտնայ եւ որեւէ մէկ բան չզգայ։ Մերսի շատ, քոյրս։ Խնդրեմ, խնդրեմ։ Վարձքերնիդ կատար, Աստուած բոլորին ալ սրտերուն համեմատ տայ, մեր հայութեան, բոլոր հայութիւնը իրար սիրեն, իրար յարգեն։ Ամէն։ Բարեւներ բոլորին ալ, ան որ մասնակցեցաւ մեր հետը։ Վստահ։ Պիտի խօսիմ այդ հեռանալու շրջանին, 1980-ին, որ դուք պսակուեցաք եւ փափաքեցաք ընտանիք կազմել Մայտային հետ, բայց ամուսնութենէ մէկ տարի ետք, Պօղոս Սիւլիւքճեան, 1981 թուականին դուք արձանագրեցիք 10 երգեր եւ հրապարակեցիք ձայներիզ մը, քասէթ մը։ Ո՞ւր են այդ երգերը, ո՞ւր մնացին, ինչո՞ւ այսօր չենք լսեր։ Շատեր ինծի հարցուցին, թէ ծանուցումը ինչո՞ւ Պօղոս Սիւլիւքճեանի երգերով չէ, ինչո՞ւ Սոնային երգերով է, կամ այսօր հաղորդաշարին ինչո՞ւ միայն Սոնային երգերը լսեցինք եւ պիտի լսենք։ Ո՞ւր է այդ քասէթը, ո՞ւր են այդ երգերը, ինչո՞ւ Պօղոս Սիւլիւքճեանը այսօր լսելի երգեր չունի, ո՞ւր մնացած են։ Սթէյսի, երգերը որ տպեցինք մենք, ըլլայ երգահանդէսի քասէթները կար, ուրիշ քասէթ ալ տպեցինք, Պերճ Թաթարեանի կիթառիստին միասին տպեցինք։ Երկու երեք քասէթ ունէի, այն ատեն քասէթ էր։ Շուկայի չէր էր, կը ծախուէր կոր այն ատեն։ Ես բաւական ալ ունէի, բայց հիմա բոլորը Հալէպ մնաց։ Հալէպ, Մինասին քովը պէտք է գտնուի դիսկոթեք։ Ան ալ կ'ըսէ, ես քասէթները, Պօղոս, վերցուցի ամէն, չկայ։ Վստահ, վստահ, այս օրերուն չկայ։ Քասէթները, եանի, քանի տարուայ հարց է։ Կրնայ ըլլալ, Ճեքային քով կար, Պէյրութ, ամէն տեղ կար։ Կը ծախէին եւ բան կ'ըլլար, կը քաջալերէին, հիմա չունիմ։ Բայց ամէնը Հալէպ մնաց, գոնէ ալպոմները, նկարներ, ամէն երգիչներու հետ նկարներ ունէի ես, երգեր տպեր էի, քասէթներ, ամէն տեսակ ունէի, բայց ձեռքերնիս չանցաւ, մինչեւ պսակի նկարներնիս այրաւ, բոլորը այրեր է, չկայ։ Դժբախտաբար Հալէպի մէջ պատահեցաւ։ Այո, այո, բայց արդեօք կը ծրագրէ՞ք, Պօղոս Սիւլիւքճեան, Հալէպ մեկնիլ եւ այդ քասէթները ձեւով մը գտնել, այդ երգերը աւելի լաւ ձեւով արձանագրել կամ նոր ձայներիզներ, ձայներիզ հիմա արդէն չմնաց, ձայնապնակներ ալ չի մնաց։ Կը մտածէ՞ք YouTube-ի վրայ, YouTube-ի ալիք մը ունենալ, ձեր երգերը տեղադրուիլ, որպէսզի հին սերունդը, որ ձեզի լաւ կը ճանչնային, իրենց ժառանգած սերունդին, նոր սերունդին լսցնեն այդ երգերը։ Օրինակ, ձեր թոռնիկները բնաւ չեն գիտեր, թէ իրենց մեծ հայրը ինչպիսի երգեր ունեցած է եւ ինչպէս կ'երգէ։ Արդեօք այդպէս ձեւով կը ծրագրէ՞ք Հալէպ մեկնիլ, որպէսզի այդ երգերը պրպտելով մէջտեղ հանել եւ YouTube ալիքի վրայ տեղադրել։ Սթէյսի, անոր երթալ Հալէպը փնտռելու պէտք չկայ։ Ես հիմա միտքիս մէջ դրած եմ, որ նոր նոյն երգերը նոր սթիլով պատրաստեմ ես։ Ե՜, ուրեմն անհամբեր, ինչպէս է, վերանորոգուած, որովհետեւ տարբեր էր երաժշտութիւն, հիմա տարբեր է, տեխնոլոգիայի, Այո, արդիական է հիմա, բոլորը արդիական տեխնոլոգիայի յառաջդիմութիւնը։ Մեր ատենը տարբեր էր, մենք քասէթը որ կը տպէինք, տունին մէջը կը տպէինք, չի կար։ Այո։ Պէյրութ միայն ստուդիօ մը ունէինք, ստուդիօ Բաալբեք, լսեր ես նէ։ Անշուշտ։ Ստուդիօ Բաալբեքին տնօրէնը իմ ընկերս էր, Պօղոս, կ'ըսէ, եկուր քովս տպէ։ Օր չեղաւ որ չգացի չտպեցի ես, շատեր ըսին, բայց այն ատեն քասէթ էր, Գործիք չի կար։ Եւ այսպէս տեխնոլոգիայի Արդիական գործիք չի կար։ Յառաջդիմութիւն ալ չի կար, որպէսզի Չի կար, չի կար։ Դիւրութեամբ։ Ձայնի գործիք կար, ձայնի գործիք մը ունէի, Այո, Ստեյսի, այո։ Dynacord, 400 watt էր։ Ես ունէի, մէկն ալ Մարտոն ունէր, նոյն գործիքէն։ Երեւակայէ Էքոն, Էքոն ժապաւէնով էր այն ատեն։ Ժապաւէնը կտրէր նէ, Էքօ չի մնար։ Վերջացաւ, կը խօսինք 45 տարուայ, այո, այդպէս էր։ 400 watt է, հիմա քանի հարիւր watt-ի վրայ, 4000-ի վրայ կը երգեն կոր երգիչները։ Լաւ է, լաւ գործիքներ, արդիական գործիքներ է լաւ։ Դեռ ունինք նիւթեր, պիտի խօսինք։ Հիմա ես պիտի պատրաստեմ, պիտի սկսիմ պատրաստելու, քանի որ աս փրոգրամին վրան ինծի 100 հոգի հեռաձայն բացին։ Ըլլայ ընկերներս, հարազատներս, Պօղոս աղբար, ինչո՞ւ չես երգեր կոր։ Ըսի, ուրեմն պատրաստեմ մէկ հատ յիշատակ նորէն։ Եւ առաջին անգամ քեզի պիտի տամ քասեթը, CD-ն պիտի երգենք։ Շատ շնորհակալ եմ, սիրահոժար ես կը սփռեմ այն ինչ որ պիտի ուղարկէք դուք։ Բայց կան նամակներ, ինծի Նելլին կ'ըսէ, թէ կարգ մը նամակներ պէտք է կարդամ։ Շատ շնորհակալ եմ յայտագրի օգնական Նելլի Աւետիքեանին, կարդամ թէ, ուրեմն, կ'ըսեն թէ եղբայր Պօղոս, կը խնդրեմ հաճիս մեզի մէկ հատ երգ մը երգես Գեւորգ Պոյաճեանի կողմէ։ Ասի մէկ։ Ետքը, Գեւորգ Մարգարեանը կ'ըսէ, Սոնա ջան, պապադ մէկ հատիկ է, իսկապէս թէ մէկ հատիկ է, շնորհակալ եմ։ Գեւորգ Պոյաճեանը դարձեալ գրած է, եղբայր Պօղոս, կը խնդրեմ հաճիս մէկ հատ երգ մը երգես մեզի համար, նկատի առնէք, եթէ պատրաստ ըլլաք, քիչ ետքը անշուշտ կ'երգէք։ Սագօ Սարեանը գրած է, մերսի Պօղոս, ես ալ յիշատակները յիշեցի, նշանտուքիս երգելուն, ճոխացնելու եւ մերսի ձեզի։ Աստուած գլուխնէդ պակաս չընէ, սիրելի Սոնա, հայրերնիդ անշուշտ մամադ ալ, Աստուած ձեր ընտանիքը միշտ օրհնէ, Անի Ֆորնուսեան։ Անհամբեր կը սպասենք եղբայրս Պօղոս Սիւլիւքճեան, գրած է Անդրանիկ Ոսնոյեանը, ինչպէս նաեւ Փիեռը, ապա դուք Սագօ Սարեանին նշանտուքին երգած էք։ Այո։ Այն է որ գրած է, չի մոռնար թէ ճոխացուցած էք եւ Լիբանան էր, Լիբանան, շատ մօտ ընկերս է, մինչեւ հիմա հոս է, շատ լաւ պարախումբ ունի, հոս պարախումբ ունէր, ինքը շատ լաւ պար կը պարէր։ Օրինակ Ֆերուզին հետ պարեր է, երգիչներուն, լիբանանեան երգիչներու հետ պարեր է Սագօ Սարեանը։ Եւ հոս ուրիշ նամակ մը եւս կայ, Պօղոս Ետիքեանը գրած է թէ, բարեւներ, տարբեր զգացում է նոյն անուն կրելը, մանաւանդ երգիչ երբ որ ըլլայ, յաջողութիւն, առողջութիւն կը մաղթեմ։ Բարեւներ Պօղոս Ետիքեան, որ կը բնակի Գանատա։ Ապա Գրիգոն Տէրտէրեանը, Ճանտուլի ճաշարանի մէջ Մինասը եւս կ'երգէր այդ շրջանին։ Գրիգոր Տէրտէրեանը գրած է։ Այո, Ճանտուլը, ճիշդ է։ Անդրանիկ Պոստոյեան ճիշդ է, երկրորդն է, վերն է, շատ լաւ գիտենք։ Ապա թանկագին քոյրս Մայդա եւ եղբայր Պօղոս Սիւլիւքճեան, երգ մը քեզի չի սորվեցուց, որպէսզի երգես Մայդային, կը հարցնէ Գեւորգ Մարգարեանը։ Ուրեմն, ապա, ուրեմն, կ'ուզէք երգել կամ հանգիստ չէք զգար, որովհետեւ հոս Գեւորգ Պոյաճեանը կ'ըսէ, եղբայրս Պօղոս, կը խնդրեմ, հաճիս մեզի մէկ հատ երգ մը երգես։ Հանգիստ կը զգա՞ք կամ ինչպէս ձեզ։ Չեմ կարծեր, Ստեսի։ Նամանաւանդ շատ ուշ է ժամը, Ֆրանսա կը բնակի, այո, դրացիներուն արգելք չըլլանք, կը ներէք, մերժել չէ այս մէկը Պօղոս Սիւլիւքճեանի կողմէ, բայց նկատի առնենք, թէ մեր երկիրներու նման չէ, Եւրոպա կամ այլ տարբեր, այսպէս, օտար երկիրները, նկատի պէտք է առնենք, թէ դրացիներուն արգելք չըլլանք, որպէսզի ոստիկանին հետ կապ մը չունենան եւ ոստիկանի հետ հարց մը չունենանք, արդէն ձեր մօտ շատ ուշ եղած է ժամը։ Այդ պատճառաւ ուրեմն հանգիստ չէք զգար։ Պիտի խօսիմ քիչ առաջ, որ յիշեց Սոնա Սիւլիւքճեանը, փետրուար ամսուն կը խօսինք այս տարի, 2025 թուականին, Հայաստանի մէջ ձայնագրեցիք զաւկիս հետ երգ մը, որ ունի պատմութիւն մը։ Նախքան պատմութիւնը լսելը, դադար մը առած կ'ըլլանք, երգը լսենք, ապա պատմութիւնը պիտի լսենք եւ ունիմ հարցում մը։ Չկայ մէ մարդ, որ ունենայ սրտիս նման ցաւ։ Չկայ մէ մարդ, որ ունենայ սրտիս նման ցաւ։ Տարիներով խապար չունեմ ես իմ եարիցէս, գիշեր ցերեկ քուն չի տեսնում ցաւոտ աչերս։ Սրտով սիրած անգին եարս առին ու տարան։ Հոգւով սիրած անգին եարս առին ու տարան։ Հեռացել եմ ոչ բարեկամ, դարձել եմ օտար։ Ասա բժիշկ, դու իմ դարդին ունիս մէկ դարման։ Հեռացել եմ ոչ բարեկամ, դարձել եմ օտար։ Ասա բժիշկ, դու իմ դարդին ունիս մէկ դարման։ Սիրելիներ, ուշադրութեամբ լսեցէք։ Զաւկի սիրուն, հոգիս տանջուած, աչերս են թաց։ Բալիկս անտէր, անտիրական, որ դուրը մնաց։ Բժիշկ, սրտիս վէրքը բուժէ, խղճան ջահել եմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Բժիշկ, սրտիս վէրքը բուժէ, խղճան ջահել եմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Բժիշկ, սրտիս վէրքը բուժէ, խղճան ջահել եմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Բժիշկ, սրտիս վէրքը բուժէ, խղճան ջահել եմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Այս ինչ երգ, այս ինչ զգացում, այս ինչ հոյակապ ոճ, այս ինչ գեղեցիկ ձեւով երգել։ 1980, 2025։ Ունին 45 տարիներ։ 45 տարիներ անցած էին երգելէ դադրելէ, եւ ձեր դուստրը, երգչուհի Սոնա Սիւլիւքճեանը, խնդրեց, համոզեց, որպէսզի Հայաստան մեկնիք եւ սոյն զուգերգը արձանագրէք։ Նախքան պատմութիւնը լսելը այս երգին, «Ինչո՞ւ զաւկիս համար» երգը, դժուարութիւն արդեօք ձեւով մը ունեցա՞ք 45 տարիներ դադրելէ երգ, ապա ստուդիօ ներկայ գտնուիլ եւ երգել, առաւել ձեր դուստրին հետ։ Սթէյսի, ոչ, չունեցայ, բայց անակնկալի եկայ։ Հրայրը հեռաձայն ըրաւ, «Պօղոս աղբար, աս երգը երգեցէք»։ Ըսի որ չմերժեմ, ելլեմ երգեմ մէկ երկու համարը։ Ես աս երգը, ամէն երգը ես կ'երգէի։ Աս երգը տուողն ալ Լիբանանէն է, երիտասարդ մըն էր, տուաւ մեզի, Փոլն ալ երգեց, ես ալ երգեցի։ Իմ քասեթիս մէջն ալ կար աս երգը։ Բայց Փոլը իր սթիլով կ'երգէր, ես իմ սթիլս զատ էր։ Ճիշդ է։ Ամէն մարդ Փառք Աստուծոյ, ելայ, ըսի որ ելլենք երգենք, յիշատակ ձեզի, մէկ հատ յիշատակ թող մնայ։ Բայց աս երգը քիչ մը ցաւալի եկաւ, ժողովուրդն ալ որու որ կը բանամ Պօղոս աղբար մեզի լացուցիր։ Հիմա կը խոստանամ, որ նոր երգեր հանեմ, նոր ուրախ երգեր։ Ուրախացնեմ։ Ամէնը բոլորն ալ ըսին, որ ասի ազդուած երգ մըն է, կ'ազդուինք կոր մենք։ Ինքնաբերաբար, այո, մանաւանդ զաւակը եւ իր հայրը։ Ինչպէ՞ս համոզուեցաք, թէ պէտք է, նախքան կ'ըսեմ, պատմութիւնը չի լսենք, որպէսզի անակնկալ մնայ բոլորին։ Ինչպէ՞ս համոզուեցաք, պէտք է սոյն երգը դարձեալ երգէք, բայց այս անգամ զուգերգով, եւ զգացումը կը տարբերի, որովհետեւ դուք ժամանակին երգեր էք առանձին, այժմ ձեր դուստրին հետ։ Սոնան, ուզեցի, որ Սոնան ինքը ըսաւ, պապա, ըսաւ, ասի, ես կ'ուզեմ երգել, միասին երգենք։ Ինքը ուզեց, Սոնան աւելի քաջալերեց աս երգին։ Ուրեմն համոզողը Սոնան էր, համոզուեցաք, որովհետեւ ձեր դուստրն է, այո, այո, ձեր աղջիկն է։ Այո։ Պապա, ըսաւ, աս երգը տուենք, ըսաւ, միասին արձանագրենք։ Ես ալ չի մերժեցի, ըսի, աղջիկս, յիշատակ թող մնայ ձեզի, քանի որ իմ քասեթներս չի կայ։ Հիմա որոշում առի, որ ուրախ երգեր երգեմ, գոնէ չորս-հինգ հատ, աս ժողովուրդը ուրախացնեմ, մեր հայութիւնը թող ուրախանայ, նոր սերունդը թող ուրախանայ։ Անհամբեր ենք։ Ռատիօ Սթարզի սիրելի ունկնդիրներ եւ Հայաստղեր հաղորդաշարի ակնդիրներ։ Լուրջ պատմութիւն մը ունի սոյն երգը, բայց դարձեալ միայն Պօղոս Սիւլիքճեանի երգած բաժինը լսենք, որպէսզի գիտնաք, թէ ինչ է զգացումը եւ ինչ է պատմութիւնը։ Զաւկի սիրուն, հոգիս տանջուած, աչերս են թաց։ Բալիկս անտէր, անտիրական, որ դուրը մնաց։ Ըսի սրտիս վէրքը բուժէ, խլճան ջահել եմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Ըսի սրտիս վէրքը բուժէ, խլճան ջահել եմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Լսեցիք, թէ ինչ կ'ըսէ ինքը, այդքան իմաստալից բառերով, այդքան գեղեցիկ նախադասութիւններով, լսեցինք միայն Պօղոս Սիւլիքճեանի երգելու բաժինը։ Պատմութիւն մը ունի այս խօսքերը, այս նախադասութիւնները, այս երգը։ Երբ 28 տարեկան էիք, ի՞նչ պատահեցաւ ձեզի։ 28 տարեկան էի։ Ունեցաք Մեծ գործողութիւն մը անցուցի։ Սրտի վիրահատութիւն մը։ Այո։ Եւ Սոնան 2 տարեկան էր։ Այո, գացի Յորդանան գործողութիւն ըրին, բաց գործողութիւն։ Սրտի բաց գործողութիւն կը խօսինք։ Այո, շատ մեծ գործողութիւն էր։ Ինչպէ՞ս եղաւ, ի՞նչ զգացիք, ինչո՞ւ Յորդանան գացիք, ձեր վախը ի՞նչ էր, եւ այս երգը պատմութիւն դարձաւ, ձեր վախը որպէսզի Աստուած միշտ հեռու ընէ եւ ուշէն տայ, ինչպէս կ'ըսենք, մեկնիք անտի աշխարհը եւ ձեր տիկինը, ձեր զաւակները առանձին մնան, այդ վախը ունէիք։ Վերյիշենք, հաճիք, այո, քիչ մը այսպէս դժուար, տխուր պատմութիւն է, բայց լսենք ինչպէս եղաւ։ Գացի գործողութիւն եղայ, Ճոճոն տղաս չէր ծնած դեռ։ Սոնան եւ Զուարթը ծնած էին։ Յորդանան գործողութեան գացի նէ, մայտայէն ըսի, որ ես ասի մեծ գործողութիւն է ըսի։ Ուրիշ ընկերներ ունիմ, գացին գործողութիւն եղան, չի վերադարձան Յորդանանէն։ Դագաղները բերին։ Այո։ Ես անոր վրան աս երգը կը երգեմ, որ զաւակներուս յիշատակ մնայ, որ ես, նոյնիսկ բժիշկը, արաբ բժիշկը, որ հոս ալ բժիշկ ունիմ, արաբ, աս երգին բացատրութիւնը տուի։ Բժիշկը ըսաւ, Պօղոս, ասի ուրտեղէ՞ն հանեցիր, ըսաւ, ըսի, որ բժիշկին կ'ըսեմ, որ սրտիս բուժը գտիր, որ զաւակներս չկորսնցնեմ ես, աս է միայն։ Փառք Աստուծոյ, լաւ եմ, հանգիստ եմ, լաւ օրեր կ'անցնենք կոր հիմա, միայն առողջութիւն բոլորին ալ։ Եւ բառերը իմաստալից են, սիրելիներ, դարձեալ լսենք բաժինը Պօղոս Սիւլիքճեանին։ զանգի սիրուն, հոգիս տանջուած, աչերս են թաց։ Բալիկս անտէր, անտիրական, որ դուրը մնաց։ Ըսի սրտիս վէրքը բուժէ, խղճան ջահել եմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Ըսի սրտիս վէրքը բուժէ, խղճան ջահել եմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Լսենք վերջին բաժինը, թէ հայր եւ դուստրը ինչպէս աւարտած են երգը։ Ըսի սրտիս վէրքը բուժէ, խղճան ջահել եմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Ըսի սրտիս վէրքը բուժէ, խղճան ջահել եմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Էս աշխարհում զաւկի սիրուն շուտով չմեռնեմ։ Ախ, ջաներ, ախ, ջաներ, այս ինչ հրաշալի կատարում էր։ Արդեօք, նախքան յաջորդ երգին անցնիլը, արդեօք զգացումը տարբերեց, այսինքն ձեր դուստրն է, ստուդիոյի մէջ միասին կը ձայնագրէք։ Արդեօք զգացումը տարբերեց, աւելի տարբեր զգացումով երգեցիք, որովհետեւ Սոնային հետ երգեցիք։ Այո, այո, տարբեր էր, որ օրեր պիտի գայ, զաւակդ հետ միասին ստուդիօ պիտի մտնանք։ Ես իրեն 10 տարեկանէն ստուդիօ մտցուցի, ինքը աս թուականէն վերջ 70 տարիքս ալ պիտի չտամ հիմա, պզտիկ եմ դեռ։ 70 տարեկանէն վերջ նորէն ինք ինձ ստուդիօ մտցուց, ինք եւ Հրայր Զաքարեանը։ Այդպէս կ'ըսեն, չէ՞, պարոն Սիւլիւքճեան, թէ երբ փոքրիկ է, թէ ձեր փոքրիկներուն, ձեր զաւակներուն ձեռքէն պիտի բռնէք, երբ քիչ մը մեծնան, ուրեմն զաւակները իրենց հօր մօր ձեռքէն պիտի բռնեն։ Հակառակն է։ Անանկ է, ճիշդ է, ճիշդ է։ Մենք ունինք դեռ երկու, մէկ թեմա մը եւս, որպէսզի պիտի խօսինք, ապա բաւական ժամանակ միասին ըլլալով պիտի ստիպուինք աւարտել այս հարցազրոյցը, բայց լսենք ինչ է յաջորդը։ Արագ հարցեր եւ պատասխաններ։ Ուրեմն, արագ հարցեր եւ պատասխաններ։ Պատրա՞ստ էք։ Շատ արագ։ Ես ձեզի կը հարցնեմ, դուք պիտի պատասխանէք եւ պիտի զատէք մէկը։ Հրամեցէք։ Շնորհակալ եմ։ Վերադառնալ երգելու կամ դադրած մնալ։ Չէ, վերադառնալ երգելու։ Երգարուեստը վատ կամ լաւ փորձառութիւն է։ Լաւ փորձառութիւն է։ Նոր զուգերգ մը ձեր դուստրին հետ կամ այլ տարբեր երգիչի հետ։ Ոչ, նոյն Սոնային հետ է, շուտ։ Ձեր դուստրին հետ։ Այո, այո։ Հալէպ կամ Պէյրութ։ Պէյրութ։ Ֆրանսա կամ Հալէպ։ Ֆրանսա։ Պէյրութ կամ Ֆրանսա։ Շուարեցիր հիմա ինձ, Սթեյսի։ Դէ, Ֆրանսա։ Ֆրանսա կը նախընտրէք։ Այո։ Ուզեցի այսպէս շատ արագ ձեւով ձեր կարծիքը ունենալ, այսինքն ինչ կը նախընտրէ, ինչ կը սիրէ, որ մէկը ինչու։ Լաւ, պիտի վերադառնամ կեդրոնանալով վերջին բաժինին։ Դուք առաջինը Հալէպ կամ Պէյրութ ըսի եւ նախընտրեցիք Պէյրութ, ապա Պէյրութ կամ Ֆրանսա ըսիք, զատեցիք Ֆրանսա։ Ի՞նչ կը տարբերի եւ ինչու նախ Պէյրութն էր, ապա Ֆրանսա եղաւ։ Ֆրանսա լաւ բարեկամներ ունիմ, լաւ ընկերներ ունիմ, ըլլայ Լիոնի մէջ, ըլլայ Վալանսի մէջ։ Ան բոլորն ալ լիբանանցի են, Լիբանանէն եկած են։ Իմ ընկերներս են, օրինակ, դմբկահար մը ունէի, Լիոն կ'ապրի, մուզիսիաններ ունէի, Լիոն կ'ապրի, մէկ երկու հատը Վալանս կ'ապրի, անանկով հոս ալ հայկական շատ մօտ ընկերներ ունիմ։ Իսկ Հալէպը ո՞ւր մնաց ձեր սրտին մէջ, ո՞ւր է տեղը Հալէպին։ Հալէպը սրտիս մէջն է, բայց Հալէպը բաժնուանք, ընկերներս կորսնցուցի, շատ ընկերներ, Աստուած հոգիներն լուսաւորէ, մահացան, ճամբորդեցինք, ամէն մէկերնիս մէկ տեղ եղանք, քոյրս, աս Facebook-ի վրայով կը գտնանք կոր իրար։ Եւ առաւել չմոռնանք քաղաքական վիճակը, որ այլեւս դժուար է ապրիլը, նամանաւանդ դժուար է, չենք կրնար իջնել։ Հայութիւնը եւ հայութիւնը, որ կը գտնուին Հալէպ, Աստուած միայն օգնական իրենց, որովհետեւ դժուար կացութեան մատնուած են։ Ուրիշ ոչ մէկ բան։ Այո։ Կ'ուզեմ ձեզմէ վերջին հարցումով շատ լաւ իմանալ, թէ երգարուեստը ձեզմէ ինչ առաւ եւ ինչ տուաւ։ Երգարուեստ։ Ինձի շատ լաւ բաներ տուաւ։ Օրինակ, գիտնանք որ մէկը՝ յայտնի դառնալ, սիրուիլ կամ ինչ տուաւ եւ ինչ առաւ։ Սիրուիլ, սիրուիլ աւելի։ Ստեսի, սիրուիլը, քանի որ սիրուիսն է, բոլորն ալ, դուն ալ կը սիրես, իրենք ալ կը սիրեն, հեզութիւն։ Իսկ ձեզմէ ի՞նչ առաւ։ Տուաւ սիրելը, սիրուիլը, բայց ի՞նչ առաւ ձեզմէ։ Ձեր կեանքէն ի՞նչ առաւ։ Բան մը չառաւ, շատ լաւ եմ, հանգիստ եմ, ուրախ եմ։ Եւ դուք յաղթահարեցիք, չձգեցիք ինք առնէ, դուք յաղթահարեցիք, ընտանիք կազմելով հեռացաք։ Այո։ Պօղոս Սիւլիւքճեան, օժտեալ եւ յարգուած արժանաւոր երգիչ, այսօր շատ լաւ անուն ձգած էք որեւէ մէկի քով, ըլլայ ժամանակին, ըլլայ մինչեւ ցարդ։ Ես այնքան շնորհակալ եմ, թէ այս բոլոր պատմութիւնները վերյիշեցիք, մանկութեան պատմութիւնները մեր հետը կիսուեցաք, եւ շնորհակալ եմ, թէ նախընտրեցիք հաղորդաշարը, որպէսզի Ռատիօ Սթարզի եւ Հայ Աստղեր հաղորդաշարի հիւրը ըլլաք։ Հրաւէրս ընդունեցիք մեծ սիրով։ Այդ մէկին շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ ձեզի։ Որեւէ մէկ ժամանակ երգեր պիտի արձանագրէք, որ դուք արդէն խօսեցաք, ըսիք Ռատիօ Սթարզը պիտի սփռէ առաջինը, մեծ սիրով կը սփռեմ ես։ Որեւէ մէկ ժամանակ մեր ստուդիոյին դռները բաց է ձեզի, ձեր դուստրին եւ բոլոր Սիւլիւքճեան եւ բոլոր այլ տարբեր հայութեան, համայն հայութեան։ Այնքան շնորհակալ եմ այս մտերմիկ խօսակցութեան համար, որ այսպէս զգացինք, թէ միասին նստած կը զրուցենք եւ ոչ թէ հարցազրոյց մըն է։ Պիտի լսեմ ձեզմէ ձեր սրտագին խօսքը, արդեօք ի՞նչ ունիք ըսելիք այսօրուայ հետեւողներուն, գրողներուն, որ դեռ նամակներ կան, շնորհակալ եմ, Նելլի, կ'ուղարկես, բայց արդէն յայտագիրը հասաւ իր աւարտին, պիտի փակենք մենք երգով մը եւ սրտագին խօսքով մը։ Ի՞նչ ունիք ըսելիք մէկ, եւ խրատը Սոնա Սիւլիւքճեանին ի՞նչ պիտի ըլլայ, կը խօսիմ երգարուեստի մասին։ Այս երկու հարցումներուն պատասխանը հաճիք, աւելի շտակը մէկ հարցում երկու բաժնով։ Շնորհակալութիւն քեզմէ, Ստեսի։ Աս փրոկրամը որ պատրաստեցիր, շատ-շատ շնորհակալ եմ։ Եղբայրս Փիերին ալ բարեւներ, լաւ, լաւ օրեր անցնէք։ Քու աշխատողները, հետդ աշխատողները, բոլորին ալ մէկ-մէկ բարեւներ, շնորհակալութիւն կը յայտնեմ եւ բոլոր հայութեան առողջութիւն, աս պատերազմները կենայ, հանդարտութիւն ըլլայ, առողջութիւն միայն։ Ամէն։ Ուրիշ բան մը չենք ուզեր Աստուծմէ։ Ասոր ալ փառք տանք, փառք տանք, միշտ փառք պիտի տանք։ Ամէն վայրկեան։ Ձեր խրատը, որ միշտ կը փոխանցէք Սոնային, այդ մէկը գիտենք, պէտք է լաւ երգէ եւ այլն, որ քիչ առաջ լսեցինք։ Բայց յատուկ, յատուկ, մասնայատուկօրէն ի՞նչ խրատ ունիք Սոնա Սիւլիւքճեանին, երգչուհի կը խօսիմ, ոչ միայն դուստրը, ձեր դուստրը։ Սոնային խրատ ունիմ, որ նոյն ձեւը մնայ, նոյն աս միութիւնական գործերը ընէ, աս պզտիկները, փրոկրամները աւելցնէ քիչ մը, քանի որ աս պզտիկները, ըլլայ օտար երկիրներու մէջ, ընտանիքներ կը տեսնեմ, որ պզտիկները հայերէն չեն գիտեր, որ ֆրանսերէն դպրոցներ կ'երթան, որ Ամերիկա ըլլայ, որեւէ մէկ քաղաքի մէջ։ Կ'ուզեմ, որ մեր հայ պզտիկները ուրախ հայկական լեզուն սորվին, հայութիւնը գիտնան, Աս է ամենամեծ փափաքս, աս է իմ։ Շատ գեղեցիկ, որովհետեւ օտարութեան մէջ այդ հայերէն լեզուն կը կորսուի դժբախտաբար, նամանաւանդ երիտասարդութիւնը, նոր սերունդը, մնացէք հայ եւ հայ եւ հայ այդպէսով։ Իսկ վերջին գաղտնիքը, որ պիտի քաղեմ, երգերու պատրաստութիւնը կամ ձայնագրութիւնը ե՞րբ են, նոր երգերը։ Անի չըլլար գաղտնի պահենք քիչ մը։ Միայն Radio Stars-էն բացառաբար եւ գաղտնիք տալ կայ միշտ։ Ասի 1-2 ամիսէն պատրաստ կ'ըլլայ։ Շատ լաւ։ Քանի՞ երգեր ծրագրած էք արձանագրել։ Նորէն երեք-չորս երգ պէտք է արձանագրեմ։ Ճոխ են կամ հանդարտ են։ Երգեր, այո, ճոխ երգ։ Ցաւալի երգերը ալ իզմէ չէք լսեր ալ, վերջացաւ։ Պարային երգեր է, քեֆ պիտի։ Ուրախ, ուրախ երգեր, երեքէն չորս երգ կրնամ պատրաստել։ Ուրեմն, նախքան Նոր տարուայ ամիսը դեկտեմբերը պատրաստ կ'ըլլայ։ Նոր տարի չէ, Նոր տարիէն վերջ։ Վերջ, շատ լաւ։ Նոր տարիէ վերջ։ Ուրեմն մի քանի ամիսէն կը լսենք ձեր նոր երգերը, անամբեր կը սպասենք, որպեսզի նայենք ինչպէս երգեր, բարի վերադարձ դէպի երգարուեստ։ Շնորհակալութիւն, ողջոյններս ձեր բոլոր զաւակներուն, ձեր շատ սիրասուն տիկնոջ, Մայդա Սիւլիւքճեանին։ Բարեւներս բոլորին տար, շնորհակալութիւն քեզմէ ալ, բոլոր ունկնդիրներէն ալ։ Բարի եկած էք, օժտեալ արժանաւոր երգիչ Պօղոս Սիւլիւքճեան։ Մենք պիտի աւարտենք մեր հարցազրոյցը Սոնա Սիւլիւքճեանի կատարմամբ «Ասում ես թէ» երգով, ապա կը հեռանայ մեզմէ Պօղոս Սիւլիւքճեանը։ Ձեզի բարի գիշեր։ Merci, bye bye. Այնպէս անփոյթ, այնպէս հանդարտ,